Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, taeao manuia. Malo le faamalolosi mai mo le lagolagoina o galuega fai a lau Palemene. Le tapuaiga a le atunuu i ona tafa e fia se i vae atu ua mamalu faalagia, i le afua mai i le tapuaiga a Lana Afioga i Le Ao o le Malo ma le Masiofo, le Sui Tofia, le Faamasino Sili ma le Itutino o le Faamasinoga, le aufaigaluega totofi o le Talalelei, o ou paia faaleaganuu, e faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Tapuai maia ma le manuia. E i ai le manatu o lea ua foualei ma ua faataumuaava le faatamasoaliiga a tautai o le gataifale. O lea foi ua taoto foi i le liu le matagi folau na utu e le Tuisa tu i le itu Sasae. Ua tapena usugafono mamalu uma mo felafolafoaiga o le Tala o le Tupe 2024/2025. Ia alofagia e le Atua lenei aso, ia saga faaauupegaina e Lona mana le tofa ma le uta fetala'i ina ia to manu mo le tapuaiga a le atunuu. Manuia le usugafono le paia o le Palemene i lenei taeao. TUUINA ATU o Pepa. 1. P.P.2022/2023 Nu.37, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.142, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene Nu.103, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 2. P.P.2022/2023 Nu.38, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.148, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene Nu.70, Lipoti Faaletausaga a le Faaputuga-tupe mo le Lumanai Manuia o Tagata mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 3. P.P.2022/2023 Nu.39, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.127, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau i le Pepa a le Palemene Nu.71, Lipoti Faaletausaga o le Penisione mo le Palemene mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 4. P.P.2022/2023 Nu.40, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.153, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau i le Pepa a le Palemene Nu.144, Iloiloga o Tulafono Tau Aiga Samoa, Lipoti Faaiu Nu.25/22 a le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa. 5. P.P.2022/2023 Nu.41, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.130, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau i le Pepa a le Palemene Nu.102, Lipoti Faaletausaga a le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 6. P.P.2022/2023 Nu.42, Lipoti Faaletausaga a le Komisi o Galuega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 7. P.P.2022/2023 Nu.43, Lipoti o le Malaga Asiasi aloaia a le Fofoga Fetalai ma Sui Usufono o le Palemene i le Palemene o Niu Sila, aso 8 i le aso 12 o Aperila 2024. 8. P.P.2022/2023 Nu.44, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.124, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau i le Pepa a le Palemene Nu.40 ma le Pepa a le Palemene Nu.101, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota mo Tausaga Faaletupe 2021/2022 ma le 2022/2023. 9. P.P.2022/2023 Nu.46, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Eleele Tumaoti a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 10. P.P.2022/2023 Nu.47, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.140, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Va Fealoai i le Pepa a le Palemene Nu.82, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 11. P.P.2022/2023 Nu.48, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. Ma le 12. SRO 2024/2, Tulafono o Aso Malolo mo Tagata uma 2008, o le Faasilasilaga o le Faaaliga Faasalalau o Aso Malolo mo Tagata uma mo le Faamanatuina o le 62 Tausaga o le Tutoatasi o Samoa 2024. Ma le faaaloalo lau Afioga. 1. P.P.2022/2023 Nu.15, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le P.P.2023/2024 Nu.45, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.1, Tala Faatatau Autu o Tupe Maua ma Tupe Totogi a le Malo Samoa mo le Tausaga Faaletupe faaiuina i le aso 30 Iuni 2025. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega Aso Tau i le Malo. Faitauga o Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2024/2025. Felafolafoaiga i lona faitauga faalua. E tusa ai ma Tulafono Tumau 133, o le a faaauau felafolafoaiga i le Tulafono Tau Faaofi e pei ona faailoa atu. Ma e tatau ona agai sao lava saunoaga a sui usufono mamalu i tulaga tau tupe ma le tamaoaiga o Samoa faapea faiga faavae tau tupe a le tatou Malo. Ou te faamanatu atu foi i sui usufono mamalu, e le tautalagia i le taimi nei Mea Taitasi o le Tulafono Tau Faaofi, faatoa saunoa i Mea Taitasi o le Tulafono i le taimi o iloiloga auiliili pe a maea felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua. Ia, e faamanatu atu foi i le tulaga o tatou faauilavea e pei ona aiaia i tatou Tulafono Tumau, e tatau lava ona ui uma mai le Fofoga Fetalai mo se faatagaga. O le naunautaiga lava o le Nofoa ia faasao taimi o saunoaga a sui usufono mamalu o le a sausaunoa. Ia ma o le a mataitu atu lava e le Fofoga Fetalai ia vaega uma ina ia sologa lelei ai le faagasologa o le tatou galuega. E i ai le manatu o le Nofoa, ia tatou galulue faatasi e sao ma uli ai le tatou galuega. Ia, o le avanoa lenei mo se sui usufono muamua e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, o le avanoa lea o lau Afioga. Ou te faatalofa ma faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, aua o lea ua mapu ane i le sasaga ina ua maea ona utupupu vai o le talalelei i lenei taeao fou. Aua e momoli lapalapa o Malo faapea foi le puapua i Malo tumau, aua ua laau o le soifua lenei taeao fou ae tau lau. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Faamalo foi le taupati mai i lenei taeao fou e lagolagosua i le galuega a le Palemene o le lufilufiina o le tamaoaiga o le atunuu e ala i le Tala Faatatau Autu o Tupe 2025/2026. E faatalofa atu foi i le Afioga i le 24/25. E faapea foi ona faatalofa atu le me'e mai i le Afioga i le Sui Palemia, afioga i Minisita o le Kapeneta, tainane foi afioga i Minisita Lagolago, ia ma le afio foi o le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota. E afio atu foi le Taitai o le Itu Agai, sui usufono mamalu uma o le Maota o lo o agaia le tatou Malo. Ia e faafeiloai atu foi i le Failautusi ma le Sui Failautusi, aufaigaluega a le Fono Aoao Faitulafono i lenei taeao. Faafetai mo le tapenaina o le Maota aua le Fonousu a le atunuu i lenei foi taeao fou. E faapea foi ona faafeiloai atu ma le faaaloalo i sui usufono mamalu o tama ma tamaitai tuai o le Kolisi o Avele ua mafai ona tatou faatasi e molimauina le tatou usugafono. O le tauaofiaga muamua foi lea o lenei tausaga e ala lea i le Tala Faatatau Autu o Tupe. Ia ua faamalo foi i le tou faamoemoe sa outou aumai ai i le tele o galuega ma fuafuaga sa faatino i lena vaiaso ua tuanai. Agalelei le Atua i le tatou Faalapotopotoga faapea foi le agai i luma o le tatou Kolisi i Avele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu o lea ua maea ona e pai atu i paia, sa ma faiga faaifogata o le atunuu. Ona manatu lea, o le a ou le toe paotia le vaosa o Aliiseu e pei o le upu ia Salevao. Ia o le a ou le toe laasia foi uluulutao e pei o sasa o le fale o po ma ao, fai mai o le fale e tulutuluitao ma ua soo foi ona taiao. Ua faataoto saunoaga matagofie ma le saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Minisita o Tupe e tusa ai ma le Tala Faatatau Autu o Tupe tausaga faaletupe o lumanai nei. Ua maea ona taoto le alafua o le taiala mo le lumanai manuia o Samoa e pei ona aumai i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ma ua faataoto manino mai ai foi galuega o atinae ma mataupu ua finagalo le Malo e ave i ai lana faamuamua ma lana faataua. Malo faafetai i le faasoa e pei ona matauina ma molimauina e le tatou Maota. I le siisii ai pea le tau o le soifuaga i lenei vaitau feagai ma tatou, taugata le tau o oloa, oloa taumafa, oloa faufale ma isi oloa i totonu o le atunuu. O lea ua aumai ai le finagalo o le Malo ua tatau ona faatino siitaga o totogi. Faafetai mo lea faamoemoe ma au ai lou sui usufono. A fua i le tulaga ua i ai le maualuga o le tau o le soifuaga, ua tatau ona sii totogi o aufaigaluega a le Malo faapea foi le Palemene ma le Faamasinoga. O lea la ua matau atu i le faataoto mai o siitaga, e momoli atu ai le faafetai. Sii o le aufaigaluega a le Malo, o le vasega o CEO e 1%, vasega o ACEO ma Principals e 2%, a o le aufaigaluega lautele a le Malo, e 3% le latou siitaga o le a mauaina i le tausaga faaletupe o lumanai nei. Ua faafetai mo lea vaega, maua se faamama-avega, maua foi se fesoasoani aua le tausiga o aiga faapea foi faalavelave fai i totonu o aiga ma totonu foi o tatou afioaga ma itumalo. Faafetai ai i lau Afioga i lea foi fuafuaga ua faataoto mai. Pau o lea, e fia manino lou sui usufono i le faatulagaga o le vasaga o totogi e pei ona aumai, aemaise lava i le itu o le Palemene ma le Faamasinoga. O lea ou te matau atu, e fai lava si tele o le eseesega o pasene. O nisi tulaga tofi e 5%, o isi tulaga tofi e 10%, e oo atu i le 15%, 20% nisi tulaga tofi, ma e au atu lava i le 30% i nisi tulaga tofi mo le Palemene ma le Faamasinoga. Sa mafaufau ma tau fetuutuunai po o le a le fua o lo o faaaoga e faatulaga ai le vasaga o totogi ona e tatau ona laugatasia se fua mo totogi e le gata i le Palemene, Faamasinoga, ae faapea foi le aufaigaluega a le Malo. A o se atugaluga foi i lau matau ma lau faitau atu i le Lipoti a le Komiti o Tupe ua taoto nei i le Laulau-a-Fono i lenei taeao, o lo o aumai ai foi le latou atugaluga lea, ma o se fautuaga, se i silasila ane le tatou Matagaluega o Tupe ma lau Afioga po o ogatusa ia vasaga o siitaga nei ma le tatou Public Money Act lena pei o lo o aumai totonu o le Lipoti a le Komiti o Tupe. Atonu sau se taimi ona saunoa faamalamalama foi lea i ai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe e ou le Lipoti ma le latou Komiti. O vaega ia e fia pai atu i ai lau Afioga i le Minisita, le Minisita foi o le Matagaluega o lo o nafa ma lea siitaga. Aua o lea foi e matau atu ua leai se tupe fuafua pe faaagaaga mo totogi alauni o sui usufono, Komiti Faa-Palemene. Se i silasila ane lau Afioga ona o lo o tele lava galuega o lo o feagai ma Komiti Faa-Palemene i lenei vaitau. O galuega uma o lo o faataoto i le Laulau-a-Fono e faapena ona faasee atu i Komiti e galulue ai sui usufono. E faapena ona toe lipoti mai i totonu o le tatou Palemene aua felafolafoaiga a le tatou Palemene. A o se tulaga lena o lo o fesiligia ai foi e lou sui usufono le tulaga e fia malamalama e tusa ai ma vasaga o totogi e pei ona faataoto mai i le faasoa a le Malo. Sa ou fesiligia i le Tala Faatatau Autu o Tupe ua tuanai lea e maea i le masina nei i le seleni lea e faasee mai o pe faamatuu mai e le ACC agai i le Malo e faatupe ai siitaga totogi a le Malo. Aua o lea e malamalama uma tagata faigaluega a le atunuu, 1% e tipi mai o latou totogi e tuuina atu i le ACC, le tatou Faalapotopotoga lea mo le Taui o Faalavelave Faafuasei. O lea foi la ou te vaai atu i le tatou faasoa e pei e i ai foi le isi vaegatupe lea ua fuafua o le a faasee mai le ACC mo le faamoemoe lenei. Ae sa ou fesiligia foi i le tatou Tala Faatatau o Tupe talu ai i le Tulafono a le ACC pe agavaa e mafai ona faatino lea faamoemoe. E le i maua se tali manino i lau faalogo. Ia, ae silafia foi lau Afioga i le Minisita, sa ou fesiligia le tulaga lea o le public sector po o le vaega tumaoti. Afai o lea ua i ai se finagalo o le Malo e faasee mai tupe mai le ACC e faatupe ai siitaga ia a le Malo, o lona uiga, e tatau foi ona agavaa le private sector mo lea faamanuiaga, agavaa latou e talosaga mai i le ACC, aua o la e foi e tipi mai le 1% o latou totogi i totonu o le ACC pe a faapea e talosaga mai. Manatua foi o le private sector o lo o i ai uma kamupani, falefaigaluega, pisinisi, ia faapea foi mo faiaoga i aoga tumaoti, private schools. E le gata i lena, ae o lo o i ai foi tagata faigaluega a Ekalesia eseese i totonu o le atunuu o lo o faapena foi ona totogi ma tipi mai o latou totogi agai i le ACC. O le fesili lena i lau Afioga e fia maua ai se faamalamalamaga. Afai e agavaa le private sector i le public sector, e tatau foi ona agavaa le private sector. E pei o le vaega lena sa ou laga talu ai, a o lea foi ua toe matauina ua toe faatulai mai. Ae i lenei lava vaitau i le siisii pea o le tau o le soifuaga, ia o le a se silasila a lau Afioga pe tatau ona sii le totogi tapulaa itula o le private sector, le minimum wage o lo o totogi ai nai tagata faigaluega a le private sector. I se fesoasoani mo latou o lo o galulue i tua i le vaega tumaoti. Aua o lea lava o lo o ua matau atu, ia o lea ua maua lea fesoasoani mo le aufaigaluega a le Malo. E momoli atu ai le faafetai i lau Afioga i fuafuaga ia, o fuafuaga a le tatou Malo. Saunoa lau Afioga i le saunoaga faamalamalama i le Tala Faatatau Autu o Tupe lenei, o le a tapunia le pulega o malae taalo a le tatou Malo, Samoa Sports Facilities Authority. O le fuafuaga lea e i ai pei o lea o le a aumai uma malae taalo a le tatou Malo i lalo o le Matagaluega fou lea ua fuafua e faavaeina. Ia lea ua tofia le Afioga i le Minisita, ua i ai le latou Minisita. Ia, sa faapena se lagona sa faaleo atu i le fonotaga talu ai i le Tala Faaopoopo o le Tupe. O le lagona lena e tuufaatasia uma fale taalo a le Malo ma malae taalo i lalo o le Matagaluega fou lea, ia ma aumai ma faatino polokalame, e omai uma ai lava fanau a le atunuu e koleni ai i i ma aoao ai taaloga eseese, ia ma te i toe tau sii i luga tulaga, aua e tele faamanuiaga e maua e latou ia i tatou fanau pe a lelei i taaloga ma agai atu i fafo maua galuega konekarate i aoga i fafo. Ia ma se i toe tau siitia ai le tulaga o le tatou lakapi, le lakapi o lo o ua tautaua ai Samoa. A lea pei e matau atu i lenei vaitau, e pei ua tau see i tua le tulaga o le tatou lakapi. Ae sa omai alo ma fanau e toe taumafai, o latou ia talavou e omai e toe aoao ma koleni faalelei aua le tauaveina o le fua o le atunuu i taaloga faava o Malo. Ia ae foliga mai e tatau foi ona i ai se Tulafono Faavae o lea Matagaluega e faamaioio ai ana matafaioi fai. O lona uiga o core functions a le Matagaluega lea e tatau ona faamaioio lelei i lalo o se Tulafono mai totonu o le Maota e pasia atu e le Maota. Ae faafetai o lea ua tofia le Afioga i le Minisita e ia te ia le galuega e taiulu i le faatinoga o lea faamoemoe. E ui lava ina le i tofia se CEO, se Pulega ma se aufaigaluega mo le Matagaluega fou lea, e fautuaina lau Afioga i le Minisita i le faavaeina ma le tauaveina o le Matagaluega, a o lea ua see le vaa ua amata galuega tau faatino. Aua foi la le tatou Matagaluega lenei ina ia tulai mai i se tulaga lelei. O lea foi la e vaavaai atu i le tatou Pulega lea o le a tapunia pei ona saunoa lau Afioga i le Minisita, ia e tatau foi ona silasila i le aufaigaluega. A faapea o le a vaea pe faamalolo, ia tasi lena tulaga taua, aua e tatau lava ona silasila, o latou na o lo o galulue e maua ai nai seleni aua le tausiga o aiga ma le faaonaina o fanau. Ia o vaega na se i silasila atu i le itu lena. A o lea ua faasilasila mai ua tofia le CEO o le isi Pulega fou a le tatou Malo, o le Samoa Export Authority. Ia, o lea e le o manino mai aua e le i i ai se faalauiloa, e le i faalauiloa mai lona tatalaina ma le amataina aloaia o lea foi faamoemoe o le tatou Malo. O le 2 tausaga talu ai, sa ou fesiligia i totonu o le Maota lenei, pe faapefea ona faavae le Samoa Export Authority, aua sa i ai tupe sa faaagaaga i le Tala Faatatau Autu o Tupe i lena foi tausaga, 2 tausaga talu ai mo le faatinoina o le faamoemoe lea. Ae peitai, e le i manino mai po o le fuafuaga i ai, aumai se Tulafono i le Maota e faavae ai le Samoa Export Authority, ia pe resitala foi i lalo o le Tulafono o Kamupani ma faagaoioi faakamupani. O mea ia e tatau ona faamanino ona o lea e tele tupe ia ou te vaai e faaagaaga mo lea foi faamoemoe, aemaise le tatou fale foi lea warehouse la e i Otahuhu i Aukilani ua leva ona tutu masalo ua 3 i le 4 tausaga. O lea e faapea o le faamoemoe e faaaoga e le Samoa Export Authority, e oo mai le aso o la e lava o lo o loka ma tapunia le tatou fale lena. Ua tatau ona fai i ai se fuafuaga ina ia maua mai ai se return a le tatou Malo ina ia fesoasoani i tatou tupe maua. O le faamoemoe lea pei ona i ai, o lo o i ai lava le tulaga atugaluga a lou foi sui usufono, aua silasila lau Afioga i le tulaga lea e tatau ona galulue faatasi le Export Authority ia faapea ma kamupani ma tagata taitoatasi o lo o i ai a latou faitotoa i maketi i fafo. O lo o i ai foi nai tagata faipisinisi, tagata taitoatasi o lo o faatauina atu a latou oloa Samoa i fafo. Ia a o lea la ua faatu ma Samoa Export Authority. O le atugaluga la ia te au ma lou sui usufono, o le tulai mai o se tulaga foi lea pei o le a tauva, aua e le tatau ona tupu mai lena tulaga, e tatau ona galulue faatasi aua e tasi lava maketi la e agai i ai, o la e i fafo. Ae tatau ona silasila lau Afioga i le tulaga lea. O lea e pei ona ou fai atu, ia faafetai foi i le CEO o lea ua tofia e na te amataina lea foi faamoemoe a le Malo. A o tulaga na i lou taofi, e tatau ona silasila lelei i ai ina ia galulue faatasi ma o faatasi i le faamoemoe lea aua se tupe lelei a le atunuu e maua mai maketi i fafo. Taoto foi le finagalo o le Malo e toe faatu le Lands & Survey, le Matagaluega lea o le Lands & Survey. Sa i ai foi le tatou Lands & Survey i la aso, e pei foi o le mea lea o le Export Authority, ia sa i ai foi le tatou Copra Board ma isi mau… E oo mai le isi ofisa sa avea le faatauina atu mo pusa fai i fafo i na vaitau. Ia o lea ua oo mai lenei vaega ma lenei tulaga o le soifuaga ua tatou i ai, ia atonu o lea foi ua toe silasila le Malo i lena vaega e toe faatulai mai. A o le tatou Lands & Survey, ou te vaai atu i le mataupu lea, e fai lava si lavelave. Ae o ou mama na lau Afioga i le Minisita. Afai o le fuafuaga lea o le a fuafua e faatino, o fanua o le Malo o lo o i lalo o le Land Board, Komiti o Eleele a le Malo, o lo o i lalo o le Matagaluega a le MNRE. O lea la ou te vaai atu i le faamoemoe e tuu mai ai ma fanua o le SLC, Samoa Land Corporation, o le Faalapotopotoga o lo o resitalaina i lalo o le Tulafono o Kamupani, ia ona toe tuu mai ai foi lea ma fanua ia e i le STEC. O le STEC o lo o i ai lona Tulafono Faavae. O lona uiga, i lau lava ia vaai i ai faale-mafaufau, e fai si lavelave o le mataupu. A o lea ua taga'i lau Afioga, ia o le faamoemoe lena. Tatou tatalo ia i ai se tulaga lelei e tulai mai i le tulaga lea. Ae i lou foi taofi i lea foi Matagaluega fou, e tatau foi ona i ai se Tulafono Faavae. E tatau foi ona tuuina mai i le Maota se Tulafono e faavaeina ai le faatuina o le Matagaluega fou lea. Ia ma silasila foi i le aufaigaluega a le Malo, aua e tolu ia… O lea e i ai le Faalapotopotoga ma le Matagaluega a le Malo o lo o aafia i lalo o le fuafuaga lenei. E tasi le Matagaluega lea o le a faatu. O lona uiga, e i ai le au vaea, e i ai le aufaigaluega e vaea ma lenei faamoemoe. E tatau foi ona silasila mamao i le tulaga lena i tagata faigaluega. O lo o i ai ma matauina se faaaliga faapea o le a totogi ni tupe pe i ai ni tau faaee po o ni totogi faaee i luga o tagata faigaluega ia faavaitaimi. E le o manino lelei mai le faiga faavae lena, a o lea ua maua i le faalogo ma lipoti e i ai se fuafuaga faapena ua faataoto nei e le Malo ina ia i ai se tupe e totogi o se sao o tagata faigaluega faavaitaimi e malaga atu i fafo e totogi mai se tupe i totonu o le polokalame, ia atonu mo le faagaoioiga o le polokalame. Pau lava lea o le fautuaga i lau Afioga, se i silasila ona o lea ou te tau manatua, tausaga 2007 a o tau afuafua mai le polokalame lea i le va o le Malo o Samoa ma le Malo o Niu Sila, sa i ai le feagaiga sa ausia. O lea ou te tau manatua le feagaiga lena, e leai ni tau faaee ma ni totogi faaee ma ni totogi e totogi e tagata faigaluega nei i lalo o le polokalame lea. Ia ou te le o iloa la po ua i ai se suiga, a ua i ai se suiga i lea foi feagaiga. Aua e pei e faavae le feagaiga lena i lalo o se faiga faapaaga a le Malo o Samoa ma le Malo o Niu Sila. O lona uiga o ni suiga e fai i polokalame nei, e tatau ona faavae i luga o le maliega autasi o le Malo o Samoa ma le Malo o Niu Sila. Ia se i silasila ane i ai, aua o le polokalame lenei, o lo o tele lava se manuia a le Malo o Niu Sila e maua mai le polokalame lenei, tatou tagata faigaluega. E le gata na o le tatou atunuu, ae faapea foi isi atunuu o le Pasefika o lo o autovaa atu o latou tagata i Niu Sila e galulue i faatoaga nei, e galulue i faatoaga nei ia ma siitia ai pea le tupe maua a le Malo o Niu Sila i le latou export. O lau la fautuaga, talosaga i le Malo o Niu Sila i se fesoasoani pe a faapea o manaomia se tupe. O lea ou te tau vaai atu masalo ai o se cost recovery le mea lea e tau fuafua e lau Afioga ma le Matagaluega, ae taua i le silasila aua o lea ou te vaai atu i faamaumauga a le Malo o Niu Sila, siitia maualuga latou tupe maua mai export i mea o fua nei o latou faatoaga o lo o galulue ai o tatou tagata. Sa ou fesiligia le Minisita i totonu o le Maota lenei i le 2 tausaga talu ai i le polokalame a Ausetalia sa faalauiloa mai i lena vaitau, o le Pacific Engagement Visa. O se polokalame, o lea la pei ua manino mai, o le polokalame e tai foliga tutusa lava ma le quota foi lea a Niu Sila. Sa ou fesiligia i le tulaga lea. O le tali manino a le Afioga i le Minisita, fai mai e pei o se folafolaga foi lea a se tasi o Vaega Faaupufai o lo o tauva i le faiga palota a Ausetalia i lena vaitau, a malo, manuia le faiga palota, tulai mai, ona faatino lea o le polokalame lea, Pacific Engagement Visa. Ua 2 nei tausaga. Ma i lou la talitonuga, ua leva ona tatau ona tapena le tatou atunuu, leva ona tatau ona tapena le tatou atunuu mo lea faamoemoe. Ia aua ne i ponatia avanoa ia, o avanoa taua nei, o avanoa e le au maua, e tatau ona tatala mo le atunuu. A o lea ua matau atu ua aumai le lisi a le Malo o Ausetalia i atunuu e agavaa i le faamoemoe lenei, e 10 atunuu o le Pasefika e le o aofia ai Samoa. Se i silasila lau Afioga i lena tulaga. Ou te talitonu e tatau lava ona tatala le avanoa lena mo tagata. Ia ona taatia mai lava lea i le tatou Malo ma le tatou atunuu e silasila i aiaiga ma isi mau tulaga faapena, ae ia tatala mai le faitotoa, tatala mai le faitotoa ia lavea ai tatou i totonu o le lisi o atumotu o le Pasefika o lo o agavaa i le polokalame lea a le Malo o Ausetalia. E taua tele. O lea e i ai le atugaluga ma e manino ma malamalama kamupani ma pisinisi i Samoa faapea, tele tatou tagata o le a o i fafo ae leai nisi e galulue i totonu o tatou pisinisi ma kamupani. Ae se i silasila totoa, o le tulaga lena ma le atugaluga lena o le aufaipisinisi. Ae silasila foi i le interest o tagata lautele o le atunuu o lo o fia maua ni avanoa. Aua silasila foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e ese lava tatou i Samoa. E i ai le tatou aganuu, e ese tatou ma le tele o isi atunuu. A o a tatou Samoa i fafo, tatala le avanoa o e galulue i fafo, e tausi mai lava aiga, tausi mai aiga, e lafo mai tupe e tausi aiga, fai faalavelave. Ia, e le mafai ona tuua le feosiosiaiga o aiga, malaga atu i o i faalavelave, malaga mai latou i inei i faalavelave. O tupe e maua e tagata ia e o e faigaluega i polokalame nei, lafo mai i Samoa, tupe faamomoli, remittance. O ai la e manuia ai? E manuia ai lava pisinisi, manuia ai pisinisi ma mea o kamupani. O le mea lea, tatala le avanoa lea. O lau lena fautuaga i lau Afioga, se i toe silasila totoa i lena vaega. Ia faapea foi, a silasila foi i mea o feagaiga ia e tulai mai o fefaatauaiga, le labour mobility pei ona aumai i lalo o le PACER Plus, ia o lena e i ai aiaiga na e tatau ona toe silasila totoa i ai, po o talafeagai ma le faamoemoe lea e i ai i tulaga mo mea o auaunaga faapea ma mea o oloa faatauina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga e pei ona matauina, o le isi tulaga ua matauina i le saunoaga a le Minisita o Tupe aua le faasoaina o le seleni a le Malo, o le a faavaeina se tatou Samoa Credit Bureau. O lea ua aumai manino se aso oi luma ona faaulufale mai lea o se Tulafono Tau Faaofi e faavae ai le Samoa Credit Bureau. O le Credit Bureau, o lea e matau atu e resitala ai aitalafu uma a tagata i totonu o le atunuu. Po o ai lava le tagata e aitalafu nonogatupe mai faletupe po o kamupani, aitalafu taavale po o le a lava, ia o lea o le a resitala i i le Credit Bureau lea, i le resitala lea. O lona uiga a fia maua se faamatalaga i tulaga o lo o nofo aitalafu ai se tagata, o i la e tapa i ai se lipoti, ia ona aumai lea o le lipoti e faamanino mai ai. E aofia uma ai lava tagata o le atunuu, ia faapea foi tatou sui usufono, aua e aofia foi ma tatou, e resitala uma foi, o tatou o lo o fai nonogatupe, ia e resitala uma i le Credit Bureau. E pei foi o mea foi ia o lo o fai e isi atunuu pei o Niu Sila. Faataitaiga, e i ai foi le latou PayCorp e i ai ma le Centrix, Ia o i ina e te talosaga ai pe a e fia maua po o le a le tulaga o i ai. Ia, o le faataitaiga o se tala faataitai i ia faiga faapea ma ia foi faamoemoe, a faapea e saili atu nei tapa se lipoti mai le Samoa Bureau i le masina lenei, o lo o i ai se aitalafu i lou igoa pe fia miliona pe $3 miliona, ae toe tapa atu se lipoti i le masina fou ua kilia ua leai se aitalafu, ia, o tulaga na e taua ai. E taua la mo faletupe, e taua mo pisinisi o lo o nonoina atu tupe i tagata. E taua e tatau ona latou silafia tulaga faapea. Afai foi ae saili atu ae masalomia ai ni faiga faaalatua, ia ona faasee atu lea i se faalapotopotoga, o lea la ua maua i le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le vaiaso na tea nei, o lea o le a faavae le tatou Anti-Corruption Office, lea ua lipotia mai, saunoa ai foi le Palemia, o lea e faatino ma faatu le tatou Anti-Corruption Office. Ia o mea la faapena e i ai ni masalomiaga o ni faiga faaalatua, ia ona refer lea i le aoga lena o le ofisa lea, pei ona saunoa i ai ma malamalama i ai le Palemia, o le a faatuina. E taua tele, e taua le ofisa lea o le Anti-Corruption Office mo tatou ma le Malo, aua o i o le a sailiili ai ni tulaga o lo o masalomia ai le faaaogaina o tupe i ni faiga faasolitulafono, ia ma ni faiga faaalatua, ia po o le corruption foi. Ia o ofisa faapenei o atinae o Matagaluega e faatuina i luga o fautuaga, e faatu i luga o fautuaga. O fautuaga, o se ofisa o lo o manaomia lona faatuina. O lona uiga, e i ai mafuaaga. Ia afai o lea ua fautuaina le Malo ma talia e le Afioga i le Palemia o le a faatu le Anti-Corruption Office, ia o lona uiga ua i ai ni faiga faaalatua ua matauina i totonu o le Malo ma le atunuu. O le taua lena, o le taua lena o ofisa faapenei, e omai e sailiili ma vaavaai lelei tulaga ia e agai uma lava i le mea e tasi, good governance. E agai uma lava i le mea e tasi o le good governance. Toe 2 minute o le sui usufono. Ia mo mea o faigamalo, faiga lelei ina ia pulea lelei faigamalo lelei. O le tulaga, e tele lava galuega toe faaleleia o lo o manaomia i le tatou falemai i Motootua. E le na ma le laina o lea foi e lipotia solo mai lava i le media. O vaega ia e tau molimauina foi. Sa asiasi foi i se tasi o gasegase o lenei aiga e le i mamao atu i le maota i Motootua, e tele lava vaega e tatau ona faaleleia o le tatou falemai o i ai. Ia o lo o i ai foi tulaga o le sioki o isi vailaau, e pei o le vailaau e faaaogaina e le tatou fale suetoto e fai ma sioki. E i ai foi le vaitau e o atu ae faapea mai, e le o maua le tatou vailaau e fai ai le suega lena. Ae faapea foi ona sioki i isi taimi vailaau o le tatou fale faata, x-ray. O lo o faapena foi ona sioki i isi taimi vailaau na. Ia o tatou masini suetoto suefatu o ultrasound ma le ECG, ia pei e tele lava o lea ua faaaoga mo falemai tumaoti. Ia lau Afioga i le Minisita, e taugata, e taugata mo tagata e vaivai le tamaoaiga. E taugata e oo atu i le $50, e faapena foi le fale suetoto, o le faata. O i i le faata ma le fale suetoto, fale talavai. E pei ona silafia e lau Afioga i le tatou falemai, e na o le $5 le totogi. A o falemai tumaoti ia, ia ua oo atu lava i le $50 le faaaogaina o vaega ia. E i ai le fale suetoto lea ua ou faalogo o lea ua faatu i uta i Motootua. O mea nei o fale suetoto ua ou vaai i ai e le faigofie, e le faigofie, e tatau ona malupuipuia lelei. O lea ou te maua faapea o lo o i ai se alii mai Fiti o lo o galue ai i ina, ma e taugata atu i lo le fale suetoto o le tatou falemai. Se i silasila ane lau Afioga, ona o fale suetoto e i ai le approval faapitoa a le health i mea o… o lea e fai faapisinisi le fai suetoto lena. Ia se i silasila ane lau Afioga i lena foi tulaga ua matauina. Ia, o le tele lava o isi services po o auaunaga i totonu o le falemai, e tai $5 pei ona ou fai atu. ae a agai loa i tua i falemai tumaoti, ia ua $30, $50. Ia e tele, tele mo le tagata e le lava le faasoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le vaiaso lenei o lea ua faailoa mai e le tatou Matagaluega o lo o faafoea ma vaaia le tatou atinae foi lea o itumalo e faaaoga i ai Ofisa o Fono Faavae. O le vaiaso lenei e maua ai si a matou seleni. O le seleni e $420,000 i le vaiaso lenei. Faafetai pe afai o le aso o le a faataunuuina ai lena faamoemoe faatasi ma nai isi itumalo. Aua o le matou lava itumalo, ia o lena e silafia e lau Afioga ma le steering Committee, o lo o lavea i le lio o itumalo foi ia e matua atoatoa lelei uma lipoti o mea uma, audit report, ua i ai uma i ina, leai ma se mea o faaletonu. A o lea lava e faatalitali. O le $420,000 lea mai le $1 miliona na pasia e le Maota lenei i le masina o Iuni i le tausaga na tea nei. O lea e le i faamatuu mai, e le i faamatuu mai i le vaega seleni lena, $1 miliona na pasia i le Tala Faatatau Autu o Tupe ia Iuni i le tausaga na tea nei. Ae faafetai o lea ou te vaai atu o lea foi ua toe aumai le isi $1 miliona i le Tala Faatatau Autu o Tupe lenei mo le isi tausaga faaletupe o lumanai, e afua atu i le masina o Iulai seia paia foi Iuni i le tausaga fou. Ia, o lea la e matau atu, e feoloolo lava nai seleni ia e le i oo mai, ae o lo o faatalitali aua e tau naunau atu lava i le tatou Ofisa ma le tatou Matagaluega e aumai mea o fuafuaga faataotooto, development plans. Ia ua leva la ona pasia e le Komiti le development plan a lenei itumalo mo le tausaga lea faaletupe ua tuanai atu 2023 i le 2024. Ia o lea la ua faaiu i le masina lenei, a o lea e leai se tupe e faatino ai le matou plan. Ua le Faamaea mai iloa le la saunoaga a le sui usufono ua pe o le a maea lou faatino taimi. solomuli agai i tua le plan po o le a le faiga e fai ai. Ae se i silasila lelei lau Afioga ona o lea foi o le a toe pasia le isi $1 miliona. Tausaga fou, tausaga faaletupe i le tausaga fou, ia o le Tala Faatatau Autu mulimuli lena o tupe o lenei foi Paeaiga. Ia afai la o lea o le a maea mai le isi $1 miliona lea o le tausaga na tea nei, ia ona totoe ai lea o le $3 miliona o lenei itumalo. Ia atonu o le a maua uma lava i le tausaga fou ia Iuni ma aumai i le Tala Faatatau Autu o Tupe, aumai uma lava le $3 miliona lena. Aua e pei a faapea e maea le Paeaiga ae le i uma maia le matou $5 miliona e pei ona folafolaina mai, o lona uiga, e pei o lea ou te faalogo i lau vaega i lau Suetusi fai mai o le a faamauina o se aitalafu a le Malo i itumalo. O vaega ia. Ia ae pei Ua se i maea le silasila taimi o le lau sui Afioga, ne i tulai mai le aitalafu lena, ia le iloa po o aitalafu muamua na o le a faamauina i lau credit bureau lea o le a faavae ai lea e faamauina ai aitalafu na. Ae silasila lelei lau Afioga i lena tulaga i le faasoa ae aumaia uma ia tupe e pei ona outou folafola mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai. faafetai. Malo. E momoli atu le faafetai i lau Afioga, Malo. agalelei le Atua, Faafetai. maua pea lou malosi aua le faatonufolauina o le tatou Fonousu, faapea foi ona faasilisili le agaga i lau Afioga, o lau Afioga foi o lo o i ai sou tofi Ekalesia. Ia faapena ona faamanuia le Atua i lou foi tulai mai. O lea foi ou te iloa, o oe o se tasi o tama tuai o le Kolisi o Avele, ia o lea ua masii mai le tatou asosi e feiloai i lenei aso ma molimauina le faatinoina o lau galuega i le itu faamaoni ma le lelei silisili lelei. Ia faapea foi le la itu o le Maota, ia alofagia e le Atua lo outou soifua. E a ia Olo, o Olo le isi tagata lau Afioga, se i ta le malologa ona ou tau atu lea o le tala a Olo. Ia agalelei foi le Atua i lenei itu o le Maota, i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua. Ia alofa mai le Atua i lenei aso, ae matou malolo atu ma le manuia. Malo faafetai malele, malo foi saunoa i lau Afioga i le Sui Taitai mo le tomua foi aua le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. Malo lava saunoa, tele foi fautuaga taua ua tuuina mai, o lea foi ua faafogafoga le paia o le Kapeneta ma le tatou Malo, i nisi foi o fautuaga taua. O le mea lea malo faafetai, faafetai foi i le amanaia i lau saunoaga le afifio mai o tamaitai ma alii tuai o Avele, ia malo lava le soifua, malo le lagi e mama. E matau atu foi o lo o susu mai faafeagaiga ma faletua aemaise foi le tatou Asosi Tama Tuai, ia malo faafetai mo lena vaiaso ma le faailogaina o le tatou 100 tausaga. Ia e tele foi lo outou sao i le tamaoaiga o le tatou atunuu i lo outou faimalaga mai i na atunuu ma outou mafuta i inei i le tatou atunuu aua le faamoemoe, ia e tele foi lo outou sao i le tamaoaiga. Faamanuia le Atua i toega o faamoemoega. Ia o le taimi lenei o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le Vaa o Fonoti, ia o se tasi foi o tama tuai o Avele. Ia lau Afioga i le sui usufono mamalu, saunoa, lou avanoa lenei. Afai e au le Atua ma i tatou, o ai ea se faasagatau mai? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga faafetai tele o lenei itumalo ona o le avanoa o lea ua aumai e folau ai le sa o le Vaa o Fonoti aua lana Tala Faatatau Autu o le Tupe 2024/2025. A o le i suia la se ula ma fatufatu siliga se faamoemoe aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe, e ao lava se i ou afe ane i si ou itumalo ma lana tapuaiga. Le paia maualuga i ona tupu ma ona ee, o paulauga aemaise o paututua, o faletua ma tausi, o saoao, o le malosi seia oo lava i le aotelega o lou itumalo le Vaa o Fonoti. Tainane foi le tapuaiga i paia o le aufaigaluega totofi o lo o faanonomanu i totonu o si ou itumalo. Ia tapuai maia ae se i fofola se sao. Tatou itumalo aua lana Tala Faatatau Autu o le Tupe e pei ona folasia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu lava o lea ua talautouto le muagumalama i le taeao lenei, ae talalupelele le lupe a Peseta seumalo. Sa tauamiami foi le ua o malo mai Fagalele, ae a le popoga nai le nuanua ma le sinago nai Faleta? E manatu foi o lea sa fono ma filifili le vaosa o Samoa i ona magavaitoa ma ona mulivaitoa, aua e tupu le tai e tupu foi le vai. Lea e mafua ai ona lalaga punaooto o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua e lalaga punaooto i le taeao lenei. Ua e sele foi le mafua ma e faasopo le lupe ae tauamiami le ua o Malo aua le Atua ma Lona finagalo. Ia talosia ia, ia ato ia lenei Fonousu i le mana o le Agaga o le Atua aua le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona manatu lea, ia tau ia ina ou ta le ululau o le fale fai mai na tu i le lagitualima, fai mai e culutulu i le moana, a o lona ataata e lafo ia i maota ma laoa. Ou te muai faatalofa atu ai i le afio i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. E faatalofa atu foi i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, ae a le mamalu ma le maualuga o a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta. faatalofa atu foi i le afio o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ae a le paia maualuga a outou afioga i Minisita Lagolago. Liliu atu i le la itu o le malu, e faatulou atu ma ofo alofa atu i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, tainane lau Afioga i le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o le Fonousu a le atunuu. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le Ofisa mamalu, matou te faatalofa atu. E le galo Afia i si ona vao, matou te faatalofa ma faapai atu i le paia maualuga o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese o le tatou Malo, Pisinisi ma Tumaoti. Malo le soifua laulelei, malo le galulue, malo tautua. O outou lava e lima ma vae i ai le tatou faigamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua uma ona e asa le ala o le taataga o matau, e pei lava o le upu e fai i le mauga o Alii, aua o paia o Samoa mai lava i ona tupu ma ona ee, tainane o le tapuaiga a le faigamalo a Tutuila ma Manua. E i ai le manatu o le a le toe oo i ai se leo o le sui usufono o le Vaa o Fonoti. Ae ua ou manatu, ia, o le a sui tonu loa le mata o le niu e tusa o le faamoemoe o le Palemene i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faamauina le faamalo ma le faafetai a lenei itumalo o le Vaa o Fonoti i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2024/2025 e pei ona fitaituga i ai le Afioga i le Minisita faapea foi le Ofisa Sili o Pulega ma le mamalu o le Matagaluega. O le upu moni, o faiva tau tupe, e le o ni faiva e faigofie. O le upu moni lea. O tulaga tau tupe ma tulaga tau seleni aemaise le faamaopoopoina o le Tala Autu Faatatau o le Tupe lenei, e le o se galuega e faigofie. Ae faaleo le agaga faafetai aemaise o le agaga faamalo o lenei itumalo, ona o lo outou galulue punouai ma le faamaoni, aua o le atoaga lea o le lio lea o le masina i so o se saofaiga a Palemene o atunuu taitasi e pei foi o le tatou atunuu. O le mea lea, matou te le selu atu, ne i outou faoa le viiga o le Atua ona le maua lea o so tatou ai i le Malo ma le ola e faavavau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e le tele lava se motugamanatu a lenei itumalo. Masalo ou te tulai loa e tasi lava le faitau a le Maota lenei ma le faafogafoga a Samoa, ai foi o auala, ai foi o taligalu. Ia afai ou te lagi faapese pea, sala, leaga o le feau lea sa latou faatonu ai, Mauu, alu e nofo i le nofoa o Fagaloa le Vaa o Fonoti i le Palemene, tatalogo ma fagufagu pea i le tatou faigamalo manaoga lea o lo o moomia i totonu o le itumalo. O le ala lea e faamalulu atu, afai foi o le a sa outou faafogafoga, ia o le alavaa lava e tasi, ia, leaga o lo o mafatia pea le itumalo. O le mea lea, ia, o le a ou amata mai i le Matagaluega o le Siosiomaga. Ia, lau Afioga i le Minisita, e le o se talosaga fou, ia na o se tatalogo ma se faamanatu a lenei itumalo, Ia afai lava sou finagalo i se taimi lava lau faasoa, faamuamua ifo lava taligalu o le Vaa o Fonoti i lau lisi, faamuamua ifo lava taligalu o le Vaa o Fonoti i lau lisi. Ona ou oo mai lea i le vaega o le tatou lapisi, se i tulou le Maota. Masalo o se vaaiga aupito sili lea ona faamomoiloto i le vaai i le tele o magaala. E i ai le talitonuga o lea ua maea ona faataoto alafua aemaise o konekarate, ia na ona faataoto ma faamanatu atu i lau Afioga ae faapea foi le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega, se i silasila ane lava i konekarate ia o lo o faia le auaunaga lea o le faamamaina o lapisi, leaga o le isi lea galuega tetele e lifia i luga le lalelei o Samoa i le autovaa mai o turisi ma turisi. O le isi lea vaaiga e sili ona ave i ai le latou faamuamua i le matamata. O au o se tasi o sui usufono e masani ona fealuai i le lalolagi, e tulimataia lava tulaga ia, o le matagofie ma le lelei, e ala foi ona malosi le agai mai o turisi, o le matagofie ma se Samoa lalelei. Ia na ona taoto atu i lau Afioga i le Minisita ae faapea foi le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega, se i silasila ane lava i nai vaega laiti ia. Ia ona ou oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le Matagaluega o Leoleo. O au ou te le fiafia i le tulaga foi lea o le saeu o le facebook, e pei foi e masani ai si ou uso a sui usufono nei le Susuga ia matua ia Ale, e saeu i taimi uma. Ae i ai lava le taimi ou te saeu atu ai, e matauina lava ma le faanoanoa le nofoaga lea i tua o le flea maketi, aemaise lava o taimi ia e tuua ai aoga, e faapea foi le taeao. O le tatalo a lenei itumalo lau Afioga i le Minisita, le Komesina ma le Matagaluega, pe le mafai ona aumai se team foi lea pe 20 leoleo e tiute mai le afa 7 i le taeao seia paia le 10. O le taimi lea ua agai uma alo ma fanau i aoga. Ma le isi taimi, e tatau foi ona i ai se auaunaga i le maketi, e le gata i tua i le flea maketi, ae faapea foi le maketi i Savalalo. Ua le o toe aoga ona toe toaitiiti se aufaigaluega malu a le Malo e tatau ona i ai i nofoaga ia. O nofoaga ia o lea ua tele ina tatou matauina i upega tafailagi, o le tele ia o vesiga a alo ma fanau. Ia, o le tatalo ma le faaoloolomaau a lenei itumalo, ia ai foi se manaia ae aumai se 20 pe 30 leoleo i le flea maketi i le taimi o le taeao ma le taimi e tuua ai aoga, ina ia aua aua ne i toe tupu mai le vaaiga lea e masani, lea ua te i ua tupu i Samoa e le i tupu i aso ia, ona ua tele foi le suiga o le vaitau ma le soifuaga o le talutalufou. Ia, o le faaoloolomaau lea a lenei foi itumalo. Ia, ona ou oo mai lea i le Matagaluega lea o le miliona. Malo faafetai. Tasi lenei itumalo o lea foi ua maua le 420. Ia o lea foi ua tuumumusu mai le Ofisa, Mauu, e toe sau loa le isi lipoti i le masina fou toe alu atu le isi 420. Faamalo faafetai. Tau faasoasoaina mea lelei o le avatu o le lipoti, sao mea uma, lelei, leai se fesiligia, vave foi lea. O le mea lea e momoli atu ai ma faaleo le agaga faafetai, ua tele se aoga. Ua faafetaia foi e matua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le isi lea sao o lenei faamoemoe tele. Silafia foi o si o matou itumalo i tua, ia e tua i le papa, ae matamata i le moana i le taeao ma le afiafi. E leai se tulaga lelei e ono maua ai se seleni, a ua avea le poloketi lenei o le miliona ua maua ai se fesoasoani tele o alo ma fanau. Ia ma o lea foi ua matauina ua avea ma auala ua siitia ai le ola suesue ma le ola aoaoina o fanau, ona ua i ai le lagona, o se fesoasoani e ausiagata ma mauagata. O le mea lea e momoli atu ai le faafetai tele i le tatou poloketi miliona. Aua o le upu moni, o lea foi ua uma ona faasoa le matou seleni aua atinae lava a le afioaga lava ia. Ona oo mai lea i le Matagaluega o Galuega. O le tauafiafi o le Aso Sa a o fai sauniga o le Sisigafua i le malumalu i Mulivai, o le taimi lea na pao ai masini ma matou suo i le auala i Fagaloa ua matua motusia aemaise o le mamafa o timuga, ua poloka atoa ai le fia selau o le Vaa o Fonoti sa fia agai mai e savavali i le fua. Mai lea taimi o le tauafiafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatoa matou manava toe kuata i le 12 i le po. O le mea lea e momoli ai le faafetai tele i le Afioga i le Minisita faapea foi le Afioga i le Tamaitai CEO o le LTA ma le Ofisa, ona na valaau mai loa, faatino loa le auaunaga. Ma e ta le 1 i le vaveao ua amata gasolo mai le itumalo, ma o lea ua oo foi i le taimi nei, o lea ua aumai le tatalo a tupu ma ee o le itumalo aemaise foi o le lautele e faaleo le agaga faafetai tele. Ua ou tausisi lava e apo le mau foi lea, o le mea lelei i Apia e tatau foi ona lelei mo Fagaloa ma le Vaa o Fonoti. Ae le tau selu atu, pau le matou tatalo, ia tele pea ni a tatou tupe e faasoasoa e tali atu ai manaoga o le tatou atunuu ma itumalo e 51. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea foi ua uma manaoga o lenei itumalo, ua matou talitonu ua talia ma le agaga fiafia aemaise o le agaga faafetai e le itumalo o le Vaa o Fonoti le Tala o le Tupe e pei ona folasia e le Maota Fono i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu o le a ifo tonu ia le toega o Vaigalulu, lea na fou i ai le tausiga a manaia, aua le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le Sui Palemia aemaise le tatou faigamalo. E avea ai lou faatauvaa e fai ma fofogaaga o tama ma teine tuai aemaise o le laumua ia Avele, e faaleo ai le agaga faafetai tele, aemaise o le agaga faamalo ina ua mapuepue ma tumatietie le 100 tausaga o Avele, ona o lo outou afifio atu ma tala atu o aao. O a outou meaalofa, o lo outou agalelei ma lo outou maau masui ua silafia e le 100 tausaga, tama ma teine tuai ma le laumua, faafetai faaaloalo, faafetai agalelei. Ona ou manatua ai lea o le tala e fai i le usuga, fai mai e faigofie i le vai ona saili ona ala i le moana, ae afai e alu ae faatataealuga, ia o lona tali e fetaui ma peau matamataloloa o le gataifale. Ae fai mai le tala seiloga lava e magoto ifo i le eleele ona tau lea o lona manao. Le tatou faigamalo, ua tau le manao o Avele. ua tau le manao o Avele i lea aso. Leitioa saafi se tasi o tusitala i totonu o Afioga Paia a le Atua. O upu ia e le o ni upu a Mauu po o ni upu a gataifale, o upu mai le Afioga Paia a le Atua e faapea, afai ua e ai ua e maona, aua ne i galo sau faafetai. Afai ua e ai ua e maona, aua ne i galo sau faafetai. Le tatou faigamalo ma Samoa atoa, e le manofonofo tama ma teine tuai ma le laumua ia Avele. E ao ona toe faaleo pea ma faaleo pea le agaga faafetai. Afai e alu alu ae galo ma faatamala Avele i lona faamauina o lo outou agalelei, e le o auaoa le lagi. Silafaga a le Atua i auala na te toe totogi atu ai lo outou agalelei ma lo outou maau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le a foi se faafogafoga a le Maota, ia o le a foi Avele. A na laga mau tauave, aua ne i galo oe Avele. Ma e le galo foi ia Avele le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma Lana faigamalo ona o Lana faaaloalo maualuga. Faafetai i le malu o le Malo i la outou tausiga ua faamatagofieina ai le faamoemoe i lona uluai aso, aemaise ai o le puipuiga i le saogalemu. Faamalo faafetai galulue, e silafia e le Atua mea uma. O le a se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua le tautamalii i la outou faafofoga i lenei Maota aemaise foi o le faafogafoga a Samoa, e poto lava i le tautai e i ai lape o ona faiva. Ia manuia le Fonousu i lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tiakono Toeaina po o le sui usufono mamalu mai foi le Vaa o Fonoti. Faafetai mo le saunoaga, faafofoga foi le itumalo ma le tatou Malo aua foi fuafuaga agai i luma o le tatou itumalo. Malo saunoa faafetai. Ia o lea foi ua fai lou leo ma fogaaga o Avele, ia malo faafetai, leaga e tatau ai meaalofa ma le fesoasoani a le tatou Malo aemaise foi le tatou atunuu atoa sa fesoasoani i lo outou faamoemoe. O le mea lea, malo faafetai mo le saunoaga. Tatou talosia le agai i luma aua lava le lumanai manuia o le Kolisi ma nai alo ma fanau a le atunuu. O le mea lea malo faafetai mo le saunoaga. Ia o lo o i ai le avanoa mo se tasi o sui usufono. Ia, ua ou matau atu, leaga ua lata foi le tatou taimi malolo o le taeao. O le mea lea o le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le malologa o le taeao ae tapena mai se isi sui usufono mamalu aua le tatou tootoo lauga. Faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao. Faafetai i le Atua i Lana foai, aua foi la outou taligasua. E talitonu foi ua maua se faasiligamalosi i le paia o le tatou Palemene. Malo lava le onosai ma maua foi le tatou galuega ina ia faapena ona faaauau ai pea le tatou galuega. Faafetai i le Atua i Lana foai. Ia, ua 2 sui usufono ua maea sausaunoa i lenei taeao. Ia ua i ai le manatu le Nofoa, ia o le a faasolo le tatou galuega, ua avanoa le tatou Maota mo se saunoaga. Ia, tulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ua faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo ma lana usugafono. Ia, e talitonu foi o lea ua matu i fau le palegaauau, sau foi i alo le taumafataga o le vaivevela o lenei taeao. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga aemaise foi o le Failautusi ma le Ofisa i le tapenaina o lea tulaga. Ia viia le Alii. E manatu o se avanoa taua foi lea e faafeiloai atu ai i le paia o le tatou Maota. E matau atu e le o afio mai le Afioga i le Tamaitai Palemia. E faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia, alii ma tamaitai o le vasega Minisita o le Kapeneta, aemaise foi Minisita Lagolago, aemaise foi o lenei Itu o le Maota, le Itu Agai o lo o faapea ona agaia le tatou Faigamalo. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu ua sasao mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Liliu ane i lea itu, ua faapea foi ona faatasi mai nisi o mamalu o le atunuu ua faapea ona autovaa mai e molimauina ma faalogologo foi i faafofoga i tulaga o taualumaga o le tatou Fonousu, aemaise o le tasi lenei o fonotaga taua ona o lea ua lufilufi ai le tamaoaiga o le tatou atunuu i le Tala Faatatau lea o le Tupe aua le tausaga faaletupe o lumanai nei le 2024/2025. E talitonu o lea ua saunoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaopoopo foi nisi o sui usufono mamalu mai le itu lava lea i Atua e faapena ona faapai i paia ma mamalu o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe, mai lava i mauga tetele seia paia alo ma fanau ma le lautele o Samoa ua faafogafoga i le Fonousu i lenei taeao. E i ai se manatu o lenei usugafono ona o le manumanu i le taimi ae tele tulaga o lo o manaomia e fia oo i ai se faamatalaga, ia o le a le toe oo i ai se faamatalaga, aua o paia lava ia o Samoa o le ao e lele ua malama, e le mafai ona toe faaopoopoina pe toe toese i se faatauvaa o le usugafono mai Aleipata Itupa i Luga. Ae o le a taumafai loa e aveaveloa se faamatalaga e tusa ai foi ma le Tala Faatatau o le Tupe o lea ua i luma nei o lumamea, aua se motugaafa, aua foi se vaivaiga ma se faatauvaa o le usugafono a lenei itumalo. Nei lava i le taeao, ae ou te le i usu mai i le fonotaga, e tapena mai nai mea foi sa faapea ona tapenapena e au, e tau atu i le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Metotisi i le aso lenei. Ia ona ou tago lava lea faamau i lalo tulaga o le autu o lenei aso faitau aso e faapea; saili sou avanoa i le lagi. Ua ou tau mafaufau po o le a le uiga o le feau lea i lenei aso ma le faatofalaiga o le fonotaga a le Palemene. Saili sou avanoa i le lagi, a o le Tusi Faitau o le Faaaliga e 21, a o lona fuaiupu e 27, o lo o i ai le faaupuga faapea; e le sao atu lava i ai se mea leaga e tasi, po o se na te faia se mea inosia, po o se pepelo. E le sao atu lava i ai se mea leaga e tasi, po o se na te faia se mea inosia, po o se pepelo. E tau faaautu i ai se mafaufauga ae le i faia se faamatalaga a lenei itumalo. E faafoliga mai o le sailiga o sou avanoa i le lagi, aua e te faia se mea e inosia ai, ni mea e inosia ai nisi aemaise foi o le faia o se tala pepelo. O lea la ua i ai le agaga o lenei usugafono, o ni taumafaiga o le a taumafai atu, ia taumafai lava e tata i totonu o le moa o le ala, aumai mea moni ma mea sao, ae aua ne i i ai ni mea e olegia ai le Maota o Samoa. Ma o lea la e muamua ona momoli atu ai le faafetai tele i le Afioga i le Minisita i lana saunoaga, o lea ua opea i le Maota, o lea ua uma ona tolaulau uma ai fuafuaga ma galuega faataatitia aemaise foi o nisi suiga fou o faiga faavae, policies a le tatou faigamalo. Ua manino ma malamalama le tele o mea ua i totonu o le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ae ou te talitonu foi o le Tala Faatatau lea o le Tupe Muamua a le Afioga i le uso a Minisita. Ae o lenei itula, ia, o lau iloa o le a taumafai atu ia nai motugaafa e tau lava ina faataatia atu e faifai ai sou finagalo aua le tapenaina o le sa e faatino le tatou Tala Faatatau o le Tupe, o lea o le a tatou alo atu i ai mai ia Iulai seia paia foi Iuni o le tausaga fou. O le faamuamua a lenei itumalo, o tulaga lava i mea tau aoaoga. E tele foi tausaga maua foi e lagalaga lava se finagalo o lenei itumalo o tulaga tau aoaoga i auala eseese, e le gata i se fesoasoani tau seleni i aoaoga, o faiaoga, o faleaoga, malae taalo a aoga, a o mea uma ia e pei e agai uma mai totonu e faufau ai le siosiomaga ina ia lelei le atinaeina o alo ma fanau i tulaga tau aoaoga. O le poloketi foi lea o le $1 miliona lea e faagasolo nei i itumalo, o lea ua uma le matou $1 miliona. O lea foi ua tapena atu i le isi miliona, ia o lea lava e le i taunuu mai le seleni, atonu o se taimi, a le o le faaiuga o lenei masina, ia o le masina fou, ma ua uma foi tulaga sa faapea ona manaomia i faatalatalanoaga one on one ma le Komiti o le iloiloga po o le Steering Committee. Ia, o lo o i ai, o le tele o se mea o le 40 i le 50% o le allocation o le matou poloketi e agai lava i faleaoga. E le gata e faatino sikolasipi, ia ua fai foi tulaga foi ia ona o le utiuti o faiaoga o lenei itumalo. O lea ua iu lava, o lea foi e faafofoga mai le Afioga i le Minisita, ia sa taumafai lava, ae ona ua le mafai lava ona auausia le faataunuuina o tulaga o faiga faavae i se aofaiga o tamaiti, ma ua tapunia ai se tasi o aoga o lenei itumalo, si ou nuu o Ulutogia. Ia ma o lea la ua toe lua nei aoga o lo o agai i ai nisi o alo ma fanau o si o matou nuu lea, ona ua pau lava i lalo fuainumera ua le maua le 50 o alo ma fanau. E le faapea ua le tagata si o matou nuu, ae ona o tulaga lava o femalagaaiga o matua, e galulue, o isi e galulue i Apia, galulue i isi itumalo faafaiaoga, ia e o lava la ma ave o latou alo, ona o le naunautaiga ia saogalemu, aua o le atoatoa o le saogalemu o alo ma fanau, o le i ai o matua i le tulaga lea. Ia ma o lea la ua i ai le tulaga lena, ia o lo o taumafai foi la e fai a matou faiaoga, trainees, ia mo faiaoga faataitai e fai ai sina fesoasoani a le itumalo ma le poloketi ae faafetai o lea ua i ai faiaoga e 2 ua faaopoopo ia Lalomanu ma Vailoa taitasi. O nisi o faiaoga o lea faatoa iu atu i le tatou Iunivesite, ia o alo lava ma fanau a si o matou itumalo, o lea ua tau maua ai se numera, ia po ua toafa ai nei Lalomanu, ae ua toatolu ai faiaoga a Vailoa. O le tulaga lena o lea e i ai. A o le mea sa sau i tausaga ua mavae, ia na o le taitoalua lava faiaoga sa i ai i aoga uma ia e 3. A tuu atu i se isi faaupuga, e 3 aoga ae 6 le aofai o faiaoga. Ia ona o le utiuti o le tau faasoasoa a le Matagaluega i tulaga o faiaoga. Ia e le faapea o se isi tulaga, o le tele foi o isi faiaoga, e tau le fia apalai atu i le matou itumalo ona fai si mamao. Ae ui i lea, o lo o taumafai lava i lalo o le matou poloketi lea e i ai, e fofo alamea, e taumafai lava e atiae nisi o alo ma fanau o i ai ina ia maua ai pea le fuainumera o faiaoga ma faaopoopoina pea aua le aotauina o alo ma fanau lalovaoa o lo o taumafai mai i lenei taimi. O lau matau i le tatou Tala o le Tupe, e matau atu o lea lava e $18 miliona le tatou grant foi lele, le One Government Grant le OGG. Ia, na ona taatia atu lava, ae a pe a faatulaga foi aua o lea foi sa 18 i le la tausaga, $18 miliona, ae fai sina vaega foi lele, aua e talitonu lou nei sui usufono, o lo o tupu lava le fuainumera o alo ma fanau i le tele o aoga aemaise o le atunuu. Aua e le faapea na o Aleipata Itupa i Luga e i ai i totonu o le $18 miliona lea. O aoga uma lava. E pei o le mea foi lea na faataatia mai ai i faiga faavae o le faigamalo talu ai foi, ia sa tupu lava, e tausaga lava ma ae i luga. Ma o le isi foi mea, na amata mai lava i le Primary School, alu alu ua lavea le Year 9 alu atu i le Year 10, Year 11, la ua tau lava i le Year 12, 13, la ua lavea uma i lalo i tulaga ia. Ae pe a maua nisi faaopoopoga, ae ua le mafai ona tupu nei i lenei taimi, ia o lo o i ai foi le avanoa i tatou Supplementary aemaise foi o isi Tala Faaletupe o le lumanai, ina ia atagia le faamuamua a le tatou faigamalo. Afai o alo ma fanau, ia e tatau foi ona atagia i le allocation po o le tupe o lea ua tuu i ai, ina o le tulaga foi lele, ia, ua masani lava i ai le faaupuga faapapalagi foi lele, walk the talk, le mea foi lele leaga a muamua ae vaai atu o la e tumau le seleni ma le faamamafa, ia pei e tau le o e feoeoeai faatasi le tulaga lea. Ae o le tulaga lena e pei e tau avatu ai se mafaufauga faapea, ona e i ai foi se manatu, o lea ou te iloa o le a avatu pea se faataitaiga, o tatou is an Island State, o atumotu o le Pasefika i totonu o le ogatotonu o le vasa aupito sili ona tele i le lalolagi, Pacific Ocean. E le tele se tatou tamaoaiga i tulaga tau le eleele, vagana le sami, o le tamaoaiga tele lea a le Pasefika. Ae na o Samoa foi lava e pito sili lava ona laitiiti lona ogasami. O lona uiga, e le taitai tutusa le ogasami a Fiti, Kiripati ma atunuu uma la o Cook Island ma si tamai ogasami lava lea o tatou, leaga o tatou e omia i le vai galu lea ia Tutuila, o Tokelau, o Niue, lea e ala ai ona disadvantage Samoa. Taatia mai i le tatou fogaeleele, ia o lo o i ai foi lava tulaga o lo o limiti ai foi le taumafaiga o le atinae. Ae pei ou te tau aumaia le tulaga lea i se tasi o motu e sili ona laitiiti. A na tau faapea o le tele o Upolu, e laitiiti lava, e le iloa po o le afa o Upolu le motu lea, le motu lea i Asia e tau o Sigapoa. O le motu lea pe 6 miliona tagata e nofo i totonu o si tamai motu lava. Atonu o faafofoga mai foi ma matau mai foi nisi sa aoaoina i totonu o ia atunuu, tasi lea atunuu tamaoaiga o le lalolagi. A outou sailiili ia Sigapoa e tele mamao lona GDP i isi atunuu tetele ma konitineta o le lalolagi. E mafua i se a? Number one resource a Sigapoa, o ona tagata. O le uiga lena o le faamatalaga, ave le faamuamua i o tatou tagata, tulaga i aoaoga, Sigapoa foi e i luga, e maualuga atu aoaoga a Sigapoa atoa e saili nai lo isi atunuu tetele e i ai Lusia ma e oo foi ia Isaraelu le level, le ranking. E pei la o se faatauvaa lena ma se vaivaiga o lenei itumalo, taumafai lava e tulei, ave se tatou faamamafa ia atagia i le allocation lea e tuu mai totonu o le tatou Tala Faatatau o le Tupe i aoaoga a alo ma fanau. O le lumanai lea o Samoa. E oo lava i tatou faatoaga ma mea faapea, e alu lava ma tutaia, laitiiti le tatou ogasami, e le o taitai faatusalia e isi motu o le Pasefika. A o le main resource a Singapore, its people, ova i le 6 miliona. O lea e i ai se mafaufauga faapea e tau link le mea lea i le tulaga lea o tatou galuega faavaitaimi. O lea e i ai le tulaga foi lele i le faaupuga o le brain drain foi lele ua maumau o tatou tagata ua ave i Niu Sila, ave i Ausetalia, ave o ai lava le atunuu lea e faia polokalame ia. Ia, atonu e sao i se isi itu, a o se vaivaiga o le itumalo lenei, e le iloa po o faamanuiaga ia lea e agai mai i i. Tatou sailiili pea i tatou faamaumauga, fia se tupuaga o le tatou economy, tatou remittance ina ua fai le polokalame lea. A outou silasila i ai, e ae lava i luga le sau o le tupe, e le gata i tagata faigaluega faavaitaimi, o alo ma fanau ia ua develop atu i mea tau taaloga. E le faapea la na o le galulue i mafaufauga, human resource, that's our main resource e taumafai i ai. Ona o lea foi e maua nisi o faamatalaga, a ave la, a o ai o le a faia tatou faatoaga? E tau fesootai lava tulaga ia ma le atunuu lea e tau avatu lava pei se model foi lele e tau autilo i ai, ona e laitiiti le eleele. E pei lava na o se mea o le 700+ square mita o le kilomita o le atunuu lea. A o Samoa i inei lava ia i Upolu e ova atu ma le 1000+ square kilomita. O lona uiga e laitiiti, ae tupu tagata, o tagata uma ia o lea e lafosege, lafomaa, ola ai le tamaoaiga. E pei la o le tulaga lena e tau autilotilo atu i ai, o le a se tatou faiga e tauala mai i aoga, tauala mai i taaloga, aua e i ai isi e lelei le mafaufau toe lelei le tino e taalo. E i ai foi nai isi alo, e lelei lava le tino e fiafia i taaloga, ae faalefiafia tele i le mea aoga. A o taleni uma ia, resource ia a tatou lea e aoao mai ai manuia. Taumafai, faafetai o lea ua faatu le Matagaluega, lea ua i ai le Afioga i le Minisita. Tatou tapena i alo ma fanau, tasi lea alamanuia o si o tatou atunuu o taaloga. A ua i ai foi tamaiti ua faaletonu i le api aoga, taumafai taaloga. O mea uma lava nei, aua e pei la ona ou fai atu, o lea foi tatou te le fiafia a lelei taalo a tamaiti ua alu atu ua ave i totonu o le All Blacks, taalo i la atunuu, ae o lo o i ai isi auala o lo o tauala mai ai faamanuiaga na. E ui o la e galulue i Niu Sila seasonal workers, o la e lava e sau taimasina le $1 i totonu i le tausiga o aiga, tausiga o matua, aemaise le atinaeina o si o tatou atunuu. E pei o tulaga ia i te i ua tatou popoe tele i le tulaga foi lele i le brain drain, ae o lo o i ai auala e maua mai ai manuia i alo ma Malie le sui usufono fanau e aumai mamalu i fafo. se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o i ai se mataupu. Ia leai o le mea laitiiti lau Afioga e faafeiloai atu ai i le paia o le Maota. Ia ona o lea ua manaia le isi mataupu lea sa taua e le sui usufono mamalu, a o se mea e fia faamalamalama i le tulaga o i ai, aemaise lava le atunuu lea o Singapore lau Afioga. Aua i le matou matau, e tali tutusa ia le tapenaga a Singapore, aua o Singapore na tutoatasi i le 1965, o tatou na tutoatasi i le 1962. O Singapore na tulai mai o se atunuu mativa. A o le tulaga la na faatino ai, sa centralize le latou aoga, ao uma tamaiti atamamai, ave Iunivesite lelei o le lalolagi lea e mafua ai lenei vaitau, na agai i ai le tulaga i le atinae lau Afioga. O le tulaga lea sa tapena ai foi si o tatou aoga i aoga a le Malo i Kolisi ma Avele pei ona i ai. Peitai, ia lea na sui, 2011 lea na amata ai ona sui le decentralize, lea la e i ai le OGG lea e i ai, lea e mafua ai le sioki o faiaoga ma tulaga na. E pei la ona faapena ona o lea foi sa agai i ai le suesuega a le faigamalo i le tulai mai, ia lea e taumafai e agai i ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia saunoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le uso a Minisita e tusa ai ma lea tulaga. Ia e leai se tulaga o le usugafono a lenei itumalo e faafinau le tulaga ua tulai mai le uso a Minisita. Ae pau lava le mea e mautinoa, po o le a lava le faiga, o le a le faataatiaga o le faiga faavae, a ia popoto ma aoaoina alo ma fanau a Samoa. Pe decentralize pe centralize, o le mea lena a le faigamalo e taatia atu, ae ia fai se auala e tupu ai le tomai ma le silafia o alo ma fanau, o le lumanai lena o Samoa a taeao. O le manuia foi lena ma le tamaoaiga lena o Samoa a taeao. Ae faafetai mo le tulaga e lagalaga mai, ia e taua mo le faafofoga foi a le tatou Maota, ona e tele lava tulaga i si nei tamai motu, a o le toatele o tagata, e toatele mamao atu Sigapoa i lo Niu Sila atoa. A outou taumafai la e compare, o Sigapoa foi e leai ni latou faatoaga, sau uma mai fafo, e oo i le latou vai. O le atunuu foi lea o lo o i ai le saying foi lele, every drop counts. So o se mataua e faaaoga. O Sigapoa foi ua ova toeitiiti 20 tausaga o latou faia le tulaga lea, close the cycle. Tapuni e Sigapoa le cycle. O le cycle lea e tau o le… i lalo o mea tau hydrology po o talaaga faale-suavai, o le cycle lea e alu atu i, alu i ao toulu mai toe taamilo i le lalolagi toe alu i luga. E faapena le filosofia lea ua faaaoga e Sigapoa. E oo lava se i tulou le Maota, i le palapala foi lea e maua mai faleletaua, o la e ua faaaoga uma, ona o le atunuu e leai sona resource, e leai ni vaitafe, leai se eleele o faatoaga, a o le tomai o tagata na tupu ai le tamaoaiga, e sau uma lava i fafo. E oo lava i le latou vai e supplement ina le timu ma le suavai lea e fai ai le dam i le ogasami, ia na o Malaysia o lena e sau le isi paipa tele o lena e supplement ai. O tulaga la na mo tagata tulei i le tamaoaiga, tulei le ola filemu ma le ola fiafia o latou tagata. E pei o se model foi lele e manaia ae tatou autilotilo i ai i le agai i luma. O tatou lea e tele vaitafe, tele foi tatou eleele o lea e totoe, ia ma mea faapena. Ae a lelei la ona aputiputi ma tapue alo ma fanau, ou te iloa foi o le tamaoaiga foi lena o tatou faatoaga ma mea uma ia. E ola mai fanau ua latou iloa le mea e tatau ona fai, commercialize tatou… aua o le mea lea e i ai nei tatou faatoaga, e subsistence lava. A ua uma lava le eka po o le 10 eka a le toeaina, ia pau lava lena. Ia matua loa foi, toe tapa mai suppliers i fafo, tatou clients i fafo, ia ua uma, se i uma foi toe toto. A polili, ia e i ai le taimi e manaomia ai, se i toe ola le talo ma fua ona toe avatu foi lea i fafo. Ae pei o nai aikia ia, a lelei le aoaoina, popoto ma silafia lelei e alo ma fanau le faiga o atinae, ia e i ai lava matatia ma metotia e latou te faaaogaina mo le lumanai. Ona tatou agai mai lea i le tulaga o le tatou suavai taumafa. Ia, o lou iloa lea i le faafofoga mai a le Afioga i le Minisita ua uma foi ona matou asia le manaoga o lenei itumalo, ona o le manaoga pei ona tulai mai lava i le taimi ua uma le Tsunami ua agai uma lava le itumalo i uta. Lea foi na o atu le asiasiga a le tatou Komiti o le Poloketi, o lena sa outou silasila i ai, ua tele i uta ae pau lava na o Lona. E le o faasopolia e le o au i ai le tatou vai lea e ola i le taimi nei. E tele aua o le vai, e tele lava ina tafe i se mea maualalo. O le maualuga o le vai lea e i ai nei, o le mea tonu lea e i ai le falemai i Lalomanu, E le o mafai la ona oo i uta i tagata la e ua latalata i uta i le tuasivi i le tuaoi ma Saleapaga, aemaise foi o nai matou nuu ia o Vailoa ma Ulutogia lea e agai atu i Satitoa, o la e foi ua i uta. Pau lena o si mea lea e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo. Ia o lea e matau atu, o lea i tatou CSO, faafetai o lea ua oo i luga o le $3 miliona. Ou te maitaua lava nisi o tausaga ua tuanai leaga sa ou laga foi, sa ou lauga ai foi. O tatou CSOs sa masani, e o ese le faigamalo talu ai o le maualalo sa i ai sa $4 miliona mo le Pulega o le Suavai ae faapea foi le malosiaga faaeletise. O le CSO lea tusa o le seleni lea o lea e fesoasoani i Matagaluega ma Faalapotopotoga e tau faagaoioi ai tatou poloketi, aemaise lava tatou itumalo ma nuu i tua, ona o le tulaga foi lele ua commercialize le tatou vai e totogi le pili ma tulaga faapena, ae le o gafatia i lena taimi. E i ai la lou talitonuga, e le iloa pe uma ai nei ua tatau ona aeae i luga, a o lea na tatou toe o i lalo i le 2, ia lea ua 3 nei. Ia o le a se tofa i ina i le tatou faigamalo ma le Minisita, ae manaia ae tau toe amata atu i le 4 le tausaga fou, ia pe 4.5, 5, aua leaga o lea e tupu lava le aofai o le tatou atunuu, e tupu foi manaoga. Aua o aso ia sa laitiiti le eletise ona o le tele o aiga sa ola i moli penisini ma moli tu ma moli matagi. O le taimi lenei, e le o toe i ai se aiga e… ae ua tupu, a o lea foi e tatau foi la ona tupu le tatou production o le tatou suavai aemaise foi tulaga i eletise. Ia ae pei o le faatalosaga atu lea i si o matou itumalo i Nuu-a-Uta, le auala lea e taua nei o le auala o le Tsunami lea e taloto mai totonu, sawa mai o i Lalomanu seia paia Isamusu i le pito i uta, ia o latou na e agai i uta, lea e manaomia le fesoasoani lea faamolemole. O le tulaga lea ua i ai le tatou faiga faavae fou lea, lea foi ua maua i saunoaga foi a nisi o sui usufono ua tuanai atu, lea o le a tuufaatasi ai le MNRE, o le SLC ma le STIC. Ia, ou te iloa o nisi foi o tapenaga ua fai si leva ona tau tapenapena mai foi i le faigamalo talu ai. Ia sa ou involve ai foi i lea tapenaga ma tulaga faapena. Ae ui i lea, o mea masani lava latou ia, o le a le mea ua finagalo ai le faigamalo, pau lava le mea o le avatu pea faafautuaga i tapenaga lava o tatou Tulafono, le authority lea o le a tuu i Matagaluega po o Faalapotopotoga nei e faatino ai le latou galuega. Ne i alu mai alu mai i ai ni galuega e faatino e latou, ae uma aena e le tusa ma le Tulafono. Ona o le taimi lenei, o le SLC ma le STEC e tasi le Tulafono na faatu ai, 1990 le reconstruction o le STEC, lea na aveese mai ai isi vaega ae faatu ai loa le SLC e o latou e tau sue mai ni seleni ma tau togitogi ai aitalafu a le STEC i le taimi lena. O Faalapotopotoga nei, e eseese uma, e i ai lava le latou specialization. O le SLC, na o fanua lava o le Malo. O le STEC foi, na o fanua foi o le Malo. A o le MNRE, e leai la, o la e i ai le Land Board e deal ma fanua o le Malo, o la e foi e i ai le resitalaga o fanua tumaoti po o freehold lands, private lands ia, o la foi e i ai i ina ma tatou fanua faaleaganuu, faiga o lisi ma tulaga uma ia. E fai la si lavelave laitiiti, aemaise lava le MNRE, ae talosia ia, aua ou te iloa o lea e i ai teuteuga mai le tatou LSE - Land Survey Environment Act 1989, ia o lea foi na i ai nai teuteuga i le faiga o lisi ma mea o laisene, Licensing and Leasing of Lands i le 2019. Ia atonu o nai mea uma ia e tuufaatasi se i tau activate ai le merge lea a tatou Faalapotopotoga ia. Ona o le faigata o le tulaga lea, o faiga faavae sa i ai, o le SLC ma le STEC e i lalo o Trading Bodies. O lona uiga o latou e pei e revenue focus, ae pei o tulaga ia, o lou iloa e mafaufauga lava i le Afioga i le Minisita e galue ai o la e silafia foi, aua o le Afioga foi i le Minisita ua leva ona galue foi i lalo o le Sector lea i se tulaga e faafaigofie ai le merge lea i le tulaga lea. Lau Afioga, o lou iloa e tutusa lava le faiga fou lea, le faiga faavae fou lea ma le tatou Export Authority lea foi la ua faatu, lea ua maua atu foi i news o lea ua i ai le CEO fou lea ua appoint. Faafetai i lena tulaga, a o atugaluga lava nei o lenei itumalo, o le authority e faatino ai ona o le Tulafono e mafai ai ona faatino aua o lea e tau o le Export Authority, ia po ua atoatoa lona authority e faatino ai mea ia, ia po ua i ai se Tulafono ua amend ma tapena mo le tulaga lea. O le a agai se faamatalaga i le tulaga lea i tulaga ia o le matou poloketi, leaga o lea ua ou vaai atu o le a faamaea le taimi, ae o lea ua maea le matou miliona muamua, o lea foi la e faatalitali, o lea ua maua mai le tulaga foi lele o lo o fai ai le totogi, e $160 e fai ai totogi o le aufaigaluega ma alauni o le Komiti. A ua fai lava si tuai o le matou $840 foi lele mo poloketi. Pau le tulaga ua tuai tele le tulaga foi lele i le release ina ua le feauauai ma taimi, e tai pei o le matou sikolasipi, e maua le seleni ua leva ona due pili o alo ma fanau, ia ma te o fai le OD se i… ia ona sau lea o le tatou seleni lea faatumu ai le tulaga lea foi lele ina ia feoeoea'i ma taimi e totogi ai pili aoga o le sikolasipi. O le isi tulaga, e i ai le tulaga lea o le eseese o faiga faavae. Ua i ai suiga fou, o lea ua pei ua avea mea e tutupu i isi itumalo ma mea pei lava ua te i lava ua sui atu ai fua ma manaoga o le matou itumalo. Ae pei o tulaga na o lea e tulai mai i le faiga o le tatou… aemaise ai, e lavea lava i se faamatalaga le faanoanoa o lenei itumalo. Sa tuu e fai i le isi masina atu i tua le matou one on one, ae ua matou toe fesiligia le Matagaluega, ia ua taofi atu ae toe fai suesuega i le matou poloketi le matou itumalo. O le faanoanoaga, lea sa afio atu, la sa afio atu le Afioga i le Minisita o Tupe, Afioga i le Minisita o Tamaitai, Minisita o Faatoaga, o Fesootaiga, ia ma nisi o le Kapeneta ma Faauluuluga sa i ai, ae ua matou tietie ua toe vili mai le aufaigaluega, ua o atu after hours ona ua suesue ua tasi lenei itumalo o la e ua i luga o le ea lana poloketi, la ua i luga o le ea. Tuuaia ai le sui usufono i mea piopio, mea leaga uma la ua fai e leai se tupe ua oo atu, ia ma e leai ni mea, a o lea ua uma ona taatia i totonu lisiti ma tulaga ia. Sa ou fesili la i le Komiti o Iloiloga, o taatitia i ina lisiti o mea ia sa outou o atu e suesue? Fai mai, ia ua i ai. Ae aisea ua outou toe omai ai a o taimi foi e o atu e fai ai? E pei e alualua i lau vaai. O lea o le a momoe le aufaigaluega ua manava ae toe o atu e saili mai mea nei. Ia na ma iu lava ina toe manao e toe aumai i totonu le tulaga o matou lisiti. Ae ui i lea, ia faafetai i lou iloa, aua o lea lava e fuafua atu ai o lea ua faapea e tatau ona oti ia Setema ua uma le tupe o le poloketi lea. Lona uiga pe toe 2 masina e faatino ai le matou miliona lea o le a aumai nei. Ae o le faaiu atu ai se faamatalaga, ia, tatou siitaga ia o tatou totogi lea ua uma ona saunoa atu ai foi nisi o sui usufono. Faafetai i le saunoaga a le Minisita o lea o le a sii foi sii public servants e 1% Ofisa Sili o Pulega, 2% le isi vaega ogatotonu ae 3% le lautele. A o le siitaga a le tatou Palemene, ia o lea e te autilotilo atu i ai, ia e manaia ia o le fuafuaga, sii. A o fuainumera ia e taatitia mai totonu o le Paketi, e leai se sii. Pei la ona saunoa ai nisi o sui usufono, ua pei foi lele na ona aumai lava o le alauni tuu i i, ae i ai foi la mea e tupu ai. A e le fono, o lena ua alu atu uma i ina. E le fair la i tagata ia e toaaga mai fono a Komiti, toaaga mai fono a le Palemene, ae ua le maua ni alauni, a o lea ua pei ua tuu i i. O le tuufaatasiga la o se faamatalaga, a outou silasila lava i siitaga ia pe fia pasene aua e eseese e felagulaguai, sau lava mai le 5% tau lava i luga i le 30%. Ia, o lau lava matau i totonu o le Palemene ma le siitaga lea, na o le vaega a le Opposition e leai se siitaga. aua o la e fai ese mai le allocation a Minisita Lagolago e faapena uma lava itutino, a o le Members of Parliament lea e i ai le opposition, o le numera lava e tasi. Ia se i toe silasila ane i ai i le tulaga lena i siitaga, aemaise o le tulaga o le tatou ACC lea pe leai se avanoa aemaise e le na o le private sector aua o lea e manaomia le $10 miliona, ae po o le a se tatou… o la e foi e totogi le latou 2%, ave i le ACC, pasene a le tagata ma le pasene a le employer, Ekalesia, ia e faapena. Ae taatia atu pea i le Minisita ma le faigamalo se fetuunaiga foi lele e tau fesoasoani foi i isi ia itutino o le tatou atunuu o lea e lafo lava le maa i totogi. Ne i te i ua faapea ua faapito ia tasi le agai atu o le Malo maini mai le tai $10 miliona ae le avatu se latou $10. Ia nai mea faapena foi lele e tau faapaleni ai ia aua ai ne i sa'i nisi o itu o le tatou atunuu i tulaga o mea faapea. Ia, o le isi tulaga faamolemole… Ua maea le taimi o le sui usufono. Ua avatu le lapataiga a le Nofoa, o lo o faasaosao lava le tatou taimi ona e tele le tatou galuega. Faafetai i lau O le mea Afioga i lea, le ia faauma Fofoga mai le Fetalai. saunoaga. Ia, o le a faamaea atu ai le faamatalaga a lenei itumalo. Ia ou te iloa foi e toe maua se avanoa i se taimi o i luma e toe avatu nisi o motugaafa ma ni mafaufauga e fatufatu ai le tatou tapenaga o le tatou sa aua le Tala Faatatau o le tatou Tupe 2024/2025. Ia e faamalulu atu foi i lau Afioga pe a faapea ua laaloa lenei itumalo ma le usitaia lau fautuaga ua uma le taimi. Le faafofogaaga a si ou itumalo, ia lea ua outou faafofoga, pau o le avanoa ua maua, ia o a ni mea ua taumafai ai le tou auauna, ia viia le Alii, e faiaso le Alii toe maua foi se isi avanoa, ae ia manuia tele lau tapuaiga, manuia le fonotaga a Samoa. Soifua. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Aleipata Itupa i Luga. Faafetai mo fautuaga ma saunoaga foi i nisi o tulaga taua aua le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia malo faafetai. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu. Ia, o lea ua fou mai le sa o se tasi o sui usufono matua o le Maota. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Satupaitea, ia o lou avanoa lea. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei sui usufono. Ia, a o le i faia se tala a Satupaitea, e muamua pea ona ou faatulou ma faatalofa i le paia o le Maota nei, le Maota o Samoa, Maota o lo o lipoi ai upu o le tatou atunuu, Maota o taga tia. Ia, ua taumea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Palemia, le afifio o Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Oo mai i lenei itu, le afio o le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, tainane le mamalu o sui usufono o lenei itu. E faatalofa atu i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o lo o tatou faatasi. Faamalo le onosai. E faatalofa atu foi i tatou malo faalavelave sa tatou faatasi i le taeao, ia o lea ua tuumuli atu nisi. Malo le faamuamua ma le onosai mai tatou te faimea faatasi. E momoli atu foi le faamalo a lenei sui usufono i le tama tuai o Avele i le latou faailogaina o le latou aso faapitoa. Malo lava le tauatai, manaia le faailogaina o lo outou aso fiafia. E vaai atu lava foi sa i ai lava nisi o a outou afioga. Ia malo. O mea lelei uma mea na. E faatalofa atu i le tapuaiga a Samoa, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Ia, o auauna a le Atua i fatafaitaulaga e fia i totonu o Samoa. Faatalofa atu i si ou itumalo o Satupaitea, malo lava le tapuai mai. Susu o Asiata o le Vaimalae, ia o le Aiga Samoeleoi, afifio o Alo o Lilomaiava ia Faanana ma Tuimaseve, afifio Tapaau, ia alaalatai le mamalu ia te oe le Alataua, faletua ma tausi, saoao, ia faapea le malosi o le tatou nuu, faapea tupulaga lalovaoa. Faamalo i le tatou Fono Faavae, lea foi na tatou faatasi i lena vaiaso ua tea, ia malo le onosai. A lelei lava tatou galuega e alu atu lava tatou seleni. O lena ua toeitiiti lava uma le tatou miliona lona lua ona faaaoga. Ia, toaga pea e fai tatou lipoti ma faagaoioi tatou poloketi, ae maua atu ai tatou tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se tala i le Tala o le Tupe ua i luma nei. Ia na ou fai foi lau tala i le la Tala o le Tupe ua tea atu, ia o tala lava nei e fai atu lava i Tala o le Tupe uma. Aua o mea ia e sau i i, e na o ni fuafuaga ae le iloa pe taunuu pe leai. Ia ae o totonu i i e iloa ai pe taunuu. O faatulagaga o seleni ua faataatia mai, e muamua ona avatu le faamalo i le Afioga i le Minisita, o lana Tala o le Tupe atoa lea muamua. Faamalo le faasoa. Le Matagaluega foi o Tupe o lo o lagolagosua, ia e le faigofie la outou galuega e faasoasoa nei seleni, lea ua faatoa oo lea i le piliona o le tatou Tala o le Tupe. Ia pei oka oka se mea pei ua tele. Ae a faasoa loa, ona iloa lea, e i ai mea ia sa i ai tupe muamua, a o lea ua leai ni tupe o i ai, lea ua aveese mai fai ai isi mea, reallocation o tatou resources. O mea la sa i isi paketi la ua tea, lea ua tilotilo atu ua leai i i. A o lea pei a sau lava le faataatiaga mai i i, pei e manaia lava i le tilotilo. E pei e manaia lava i le tilotilo foi lea, pei o lea ua lelei atoatoa mea uma. Ae a tilotilo totoa i ai, ona iloa lea, e i ai isi mea ia ua aumai faatumu ai isi mea e maua ai le paketi lenei. Ia, atonu o le faasoa lena a le Minisita. E fia avatu lau faamalo i le tatou faigamalo, ia, ma le Malo atoa, i tatou tapenaga o lo o tatou alo atu i ai aua le tatou taligamalo lea ua ulu le CHOGM. O lea lava e mataitu atu, ia o lea foi e i ai le vaegatupe lea ua toe faaopoopo i ai aua le tatou taligamalo. Ia, tele isi mea ia ua vaai atu ua tapenapena. Ia, e momoli atu le faamalo, aua o tatou uma lava lena pe a lelei, pe a lelei la outou faafoeina o le tatou tapenaga ma le taimi e taunuu mai ai le tatou Malo. Faamalo foi i Matagaluega e lua fou nei ua tulai mai. Mea sili ai o lea ua vaai atu ua tino mai. O le aitia lea sa faatu atu e le Itu lenei, i le taimi foi o tulai mai i le foe, e faaopoopo nisi Matagaluega se lua. Faafetai la o lea ua faaauau e le faigamalo, o mea e tatau ona fai. O lea foi ua tulai mai, ia e tele lava galuega e tatau ona fai e Matagaluega nei ia manino lelei mea uma, galuega o taaloga ma le galuega o Matagaluega o tatou Fanua ma Suafa lea ua toe faatu mai. Sa i ai le taimi sa ma galulue ai ma le Tamaitai Palemia i le taumafaiga o fanua o Samoa, ia i ai se auala e mafai ona tuufaatasi i lalo o se Pulega e tasi. O le taimi o le Tamaitai Palemia i le Itu lenei sa ma galulue ai, peitai, o lena e silafia e nisi o Ofisa Sili o Matagaluega na matou faatasi, peitai ane, e tele lava le galuega e tatau ona fai. tau lava ona faatu se Matagaluega maoti e vaaia. O le mafuaaga lena na faatulai mai lena vaitau, ia o lena na tapenapena i ai. Peitai ane, e le i oo i le taimi e faatino ai ua i ai le suiga o le tatou Malo. Ae momoli atu le faafetai. Ia, o mea e fia faatumutumu i ai se manatu o le sui usufono lenei lau Afioga, o le tau o le soifuaga o Samoa lea ua i ai. Ailoga e i ai se sui usufono e faapea e le o ona silafia le faigata o lo o i ai lona itumalo i le tulaga ua i ai le tau o oloa. Ou te alu lava i Savaii i tai vaiaso uma lava ou te alu i Savaii. O la e foi e faafogafoga mai si ou itumalo. O aso uma ou te alu atu ai, e lagona i ou taliga le tala, ua le mafai ona fai le saogamea ua taugata tele le soifuaga, ua le mafai ona maua mea sa maua. Lea ua taumafai le tatou paketi lea ia maua e aufaigaluega a le Malo se tupe i latou totogi. O le mea tatau, le mea lea o le COLA, Cost of Living Allowance ia tatou la lea e faigaluega i le Malo, le faaupuga lea e sau i totonu i i, boosting the purchasing power of the people. I totonu o le address lea. Aua ou te faataua tele faaupuga a le Afioga i le Minisita. O lau fesili la, e faapefea la latou ia e le o siitia ni latou totogi? O le a le power lea e faamoemoe, le purchasing power e faatau ai a latou oloa? O lou talitonuga, e le o le purchasing power e tatau ona focus i ai le Malo. E le o le purchasing power o le tagata, a o le purchasing power o le $1 Samoa, le $1. A alu atu le tagata e tele ana tupe ma lana $1, sau le tagata e leai se galuega ma lana $1, e tutusa lava la mea e faatau. Ae a alu atu faapea e uluai na o tagata ia e faigaluega a le Malo ia ma tatou uma. E alu atu le tagata lea e tele tupe, tele ana mea e faatau mai aua foi la e tele ana tupe. Ae faapefea la nai tagata ia lea ou te talanoa au i tagata o lou itumalo, lea e le lava le faasoa, $10 ua le o toe lava ai se vaemoa. Ae sa fai tausaga atu ua tea na, ua tuanai. Ua le o toe sumalie se suka, se kipoi koko lau Afioga i se suka $2, $5. Ua le o toe oona se peepee o se niu i se masima $1. Ua le mafai. That is the reality. O faaupuga foi ia e sau i totonu o le tatou Tala o le Tupe, ua alu i lalo le inflation, it's all good. E le o faapea e sese ma e le… Ua alu i lalo le inflation, ua alu i luga le tamaoaiga o Samoa. It does not make any sense i tagata la i tua, tagata la i Savaii. Pau lava le mea la e faalogo i ai latou ma latou iloa, a alu atu i le faleoloa, ua mafai ona aumai ana oloa taugofie. O le purchasing power o le $1, e mafai ona alu i luga pe a pau i lalo le tau o oloa. E faapefea ona pau i lalo le tau o oloa? O mea la na a le Malo, mea na a le Malo e fai. Sue e outou le auala e faapau ai le tau o oloa e mafai ai e le tagata lea ona alu atu ma lana $1 faatau mai, alu atu le tagata lea o le a sii lona totogi faatau mai o le mea lava e tasi. Otherwise e discriminate lava i lou mafaufau i le mea lea o le a fai. O lea o le a sii totogi o tatou sui usufono, sii totogi o le tatou cost of living allowance, ae faapefea le general public? E faapefea latou? Ia, na ona tuu atu faapena. Le cost of living lea ua i ai, fai lava si taugata, fai lava si faigata. People are struggling to survive lau Afioga. E le gata o daily living allowance, living expenses, a o mea faalelotu, mea faalenuu, mea faaleaiga, lena e ia te outou fuafuaga o mea na. O lau tatalo i le Malo, se i tilotilo, tilotilo i se auala e faataugofie ai, subsidize e le Malo, if you have to subsidize basic food items. Ua lauga ai foi nisi muamua, a o lea la ua sau i i, ia lea foi ua i ai le siitaga lea e tuu mai mo tatou sui usufono. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita mo lau faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai atu foi i le sui usufono o lo o saunoa e tusa ai foi o atugaluga. E moni le saunoaga i le taugata o le soifuaga ona o le tele o tiute ma tau o oloa o lo o tatou faatauina. Ae silasila lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou faigamalo o lo o i ai nei, o lea ua tele auala ua taumafai e faamama ai le dependency o tatou tagata i faatau. Lea ua i ai le tatou poloketi lea o le miliona lea e tapena ina ia faaitiitia le faalagolago o tagata i le faatau o le moa, ae fai lafumoā e mafai ona i ai faapea faatoaga, tatou poloketi o le miliona. O lea foi e tele lava isi auala, o auala o lo o taumafai tatou, o lo o i ai foi i totonu o le tatou paketi ma atinae a le Malo e faaitiitia ai le faalagolago ma tupe faaalu ina ia mafai ona tapena lava e le tagata i totonu o lona lotoifale atinae e faaitiitia ai le faalagolago i le taugata o nisi o vaega o le tatou soifuaga ona o le faalagolago lea i tatou oloa mai fafo, tatou import substitution o lo o faapea ona tele polokalame o lo o faatino i ai. Ae na ona fesoasoani atu ai i le tulaga, e leai e le o faapea o nofonofo le tatou faigamalo, a o tele foi tapenaga o lo o mafai ona faatino ma o lo o faamama avega i le tatou atunuu. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua e maua mai le finagalo o le Malo e le o nofonofo, ae Faafetai foi i le Minisita o le Siosiomaga mo taumafai e faamalamalama mai tulaga ia. O lea ou te malamalama lelei ai lava. O lea ou te talanoa atu i le reality o le olaga lenei lea tatou te ola ai, nai tagata la i tua, o tagata la i Savaii. Ioe, o le poloketi o le miliona, it's a wider looking project. E le avatua i ni tagata ia ni suka e o e faasuka ai latou ki mai le poloketi lea. Ioe, afai o pamoa, e le taitai ona vaai ni pamoa a se nuu atoa, pe na o le lua tolu pamoa. O la e ua i ai foi aiga la e ua talosaga mai i pamoa, ae leai foi ni fanua e fai ai. E le faigofie. E le faapea a tofu, ia omai e avatu tai fia sefulu afe ia. E tilotilo mamao foi le poloketi. Ioe, ae faafetai o lea ou te iloa initiatives a le Malo, but we need immediate, immediate action. Ia te au ia, pau lena o le mea, tilotilo le Malo po o a ni faiga Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e sao ai lava le… Ia malie le sui usufono mamalu, leaga o lea lava e te taua le tau o le soifuaga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita Ioe, o Faatoaga ma Faiga Faiva. Manatu lava ina ia aua ne i fana le tuitui. Tatou aso muamua lenei, sa manatu lava e faalogologo ma matau aga o tuleiga foi ma saunoaga muamua o le aso lenei. Ae ua ou manatu, e tatau pea ona faailoa le faasaosaoga o lauga. O le inflation, e le o se mea tatou te puleaina. We can never control that. O le mea muamua lena. Lona lua, e le o se mea na amata i inei le inflation. Na tatou amata mai ina ua tupu le Koviti. O le a la le taimi na tupu ai le Koviti? Tatou taimi o fesuiaiga o faigamalo. O i ina na tatou omai ai i le 3% i le 15%. Lea la tatou te i ai i le taimi lenei i le siitiaga o le inflation lea na saunoa malamalama i ai le Minisita o Tupe. O le a le taimi lenei? Lea ua sau i lalo. Ma o le a faaauau pea le sau i lalo. O le mea lena e tatau lava ona faamanatu i saunoaga. Na ou musu lava e tu atu leaga na le la, tele lava saunoaga sa tatau ona faasao, ae na alofa atu leaga o le tatou aso muamua lenei. Se i tali atu le Malo i itumalo taitasi, i Matagaluega taitasi ona faasao lea. Ae faanoanoa lava i le mea lea e leai se sao o le poloketi miliona. E faanoanoa tele, aemaise foi e lafo i se sui usufono ua leva ona i le Maota. o se mafaufauga e fesoasoani i le atunuu i le tatou ola faalagolago mai nei fia tausaga. For the first time, first time ever ua i ai ai le atinae lenei ua avatu i le atunuu e tagolima i ai le atunuu. A lea ua fai mai nei e le lava, e faigata, e faigata ona fai. Ia o le a faafefea la ona tatou uunai le atunuu e omai e lagolago le poloketi? 60, 70 container moa lea tatou te aai ai i le masina. $6 miliona moa atoatoa o lea tatou te aai ai. O le a la le mea lea ua fai e le Malo? Ia lena ua faasolo atu, faasolo atu le poloketi e maua pa moa, pa puaa, pa povi, meafaigaluega. O lo outou tiute lena le atunuu, fai lo outou tiute, lea ua faatino atu e le Malo. O le ala lea le paia ma le mamalu o sui usufono mamalu o lo o sausaunoa, ia faapaleni saunoaga, leaga fai mai e le sumalie ai se ki. O le a la le mea e fai? E le alu atu le Malo e avatu le tulaga lena, ia uunai atu tatou pusa honey ma mea, faaaoga le honey e faasumalie ai le ti pe a faapea o lea. A o nisi tulaga uma mo le atinaeina o le atunuu, ua uma ona tulai mai loa fai stimulus package eseese. Aisea? Taimi faigata, $10 miliona na ave i kamupani tumaoti, $5 miliona na ave i le turisi, ia a lea e tai $1 miliona a le itumalo i le tausaga lea ua avatu. O le ala lea leaga o la e faafogafoga mai le atunuu, oh sao la, e sili ona aumai e le Malo ni tatou tama suka tatou te feola ai. O le ala lea o le soso atu, leva lava ona fia faalava atu i nisi o saunoaga, a o le agaga lena ina ne i mea ane ua toe faaleaga atu foi i inei le atinae o lea ua momoli atu i le atunuu, lea latou te talisapaia. Ia o le fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea ua tuuaia, o le taunuu mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ua sii ai le tau o le soifuaga. Na sii mai lava i le tou taimi le tau o le soifuaga, a o lea faatoa tau faapaleni atu. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia ou te iloa foi le sui usufono mamalu, o lea ua tali manino le Malo ona e tatau lava ona tali le Malo i tusa o saunoaga faamalamalama. Ia faaauau mai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga, faafetai foi i afioga i Minisita. Ia, o le mea sa ou faapea au, se i uma lelei lava ona tali mai loa lea, a o lea foi ua… O le uiga o lau tala e pei ona ou fai atu, o le $1 miliona i lau tilotilo, it's a wide, ioe, o lou itumalo le isi itumalo la e alualu lava i luma ae le o faapea ua taugofie ai le soifuaga o le tagata toatasi. O la e ua fai develop atinae aua le lumanai, le wider foi lea longer term. Ae le faapea o le taimi lenei, o lea ou te talanoa atu i le taimi lenei, right now. Ae o le poloketi ia, e matua… O la e silafia e le Minisita o lo o feagai ma le poloketi lenei, e le mafai ona faaletonu le itumalo lenei i le lagolago i le poloketi ma mea o lo o faaaoga i ai le poloketi aua tagata lautele. Ae pei o le uiga o le tala, ia e le mafai ona faapea… O le uiga lena o le tala ia, for the immediate term, e le mafai ona faaaoga ai. Ia o le a ou see ese lau Afioga. Ioe, ua Ia lea la ua vave foi lou taimi. Saunoa lau Ona o le aualii Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se tu se i, se i, ia lea foi o le a tu ae le isi alii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i i ai se mea lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, ona o lea foi ua saunoa le Afioga Honourable Lautafi i le tulaga lea ua le maua se suka, le maua se masima i lenei taimi i le taugata o le soifuaga. O lou itumalo, e le o toe faataua ni suka tai $2, ua faatau taga suka. Ona foi na avatu loa poloketi lea miliona, amata loa ona fai latou toga kapisi, toga tamato, mea o le kukama ma le pepa ma mea faapena. O lea la e faatau ai latou taga suka ma mea faapena, o taga masima. Ou te le iloa la i ai le Afioga ia Lautafi po o fea le mea lea e agai mai ai. Lona uiga, e le o faia lana galuega faa-sui usufono. O ia foi o le Taitaifono o le Fono Faavae o le latou itumalo. Ia, tulai mai lau Afioga i le Lau Afioga i le Minisita. Fofoga Fetalai e pisi le... Lau Afioga E faauilavea le sui usufono ia Satupaitea ia fai ma silasila mai i le Nofoa. Oi, O le a le uiga o lau faauilavea? E te faauilavea i o i le sui usufono mo Satupaitea? Ia, o lea lava lau Afioga. O le a le mea lea e te fia faauilavea Leai o le tau o le soifuaga lea e saunoa i ai le... E faasao po o se mea e faamalamalama? O le mea e fia faamalamalama. Ia se i saunoa la po o le a le mea lena o le a faasao. Lau Afioga i le Minisita, oi lau Afioga i le sui usufono mo Satupaitea. Ia ona o lea ua taugata le tau o le soifuaga e pei ona e saunoa. Ia lea foi sa pai i ai lau talanoa i lenei taeao, aua o lea la e pei i mea ia o inflation ma mea faapena. O le a le… E sao pe a ou fai atu e $35 le tau o le pusamoa sa i ai i le taimi lea, 3 tausaga talu ai, a o lea ua $100 i le taimi lenei? E sao pe a ou faapea atu e $21 le tau o le tagosima sa i ai i le taimi na faasee ese ai, a o lea ua $40, $50? Ia, I le tau o le soifuaga lea e te saunoa i ai. O lea ua maua atu leaga e tatau ona e saunoa e faamaonia mea ia. E le o se faafiamalamalama o le… O lea la ou te fia malamalama ai i lau Afioga, po o sao le mea lea ou te fai atu ai pe leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… E lelei le fesoasoani atu o le Nofoa, e tatou te manumanu foi i le tatou taimi aemaise foi le sui usufono mamalu o lo o saunoa aua e aafia uma lava a outou saunoaga i le taimi o le tatou sui usufono. O le mea lea, ia faaaoga tatau le avanoa ua tuuina atu i a outou afioga e fesoasoani ai foi i le sui usufono o lo o sausaunoa. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. E i ai se mea o… Leai, sa tau avatu lava le tuualalo i lau Afioga, ae a pe a agai i Petesa e fai ai latou aoga a o lea e fai le tatou Fono. Ma le faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, e i ai se mataupu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Leai, po o a le mea e le o misi ia i matou saunoaga a sui usufono. O lea lava matou te faatalitali i le matou foi taimi. Ia, se e tele lava mea sese ia e aumai i le tali mai a Minisita. E lelei ona outou faamaumau lelei saunoaga o lo o avatu, a o le tu mai o lea ato mai le faamatalaga e tai $5 miliona. Se leai loa e le i atoa se miliona a se itumalo, a isi itumalo, a o lea ua uma le 3 tausaga. O le mea la lea, se tapuai mai, aua o le mea lena e sese ai, ia ona sese ai foi lea o faamatalaga. Ia, e i ai le tulaga e tatau pea ona faailoa atu e le Nofoa, ona e le o ni mea fou tulaga lava o le Palemene ia, ona o le tatou Tulafono o lo o talanoaina, o le Tulafono a le tatou Faigamalo ma le Malo. Ia e i ai foi le avanoa e tuu atu e le Nofoa ina ia faamalamalama ai se mataupu o lo o tatau ona faamalamalamaina. Ne i tou pea mai ai ua tuuavanoa le Nofoa i le Minisita, ia o le tiute lava lea ma le galuega a le Nofoa, e le o se mea fou o mea ua masani ai le Palemene. O le mea lea, ia e musu foi le Nofoa e tuuloa se saunoaga ae tatau ona i ai se vaega e faamalamalamaina. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia tulai maia e faaauau lau saunoaga. O le sui usufono o le a le… O le mea e fia malamalama ai i le saunoaga a lou uso a sui usufono. O le a le mea lea e te fia malamalama ai? Ia, o lea e sa'i le Afioga i le sui usufono i le taugata o le soifuaga, a o lea ou te fia fesili o le mea ou te fia malamalama i ai, lea ua uma ona saunoa manino le Malo, poloketi miliona ma le tele o galuega ia e fai a le Malo, a o lea lava e sa'i le sui usufono e taugata le soifuaga. O lau fesili la, o lona uiga o strategies ma policies ia e fai e le Malo e le o taugofie ai le soifuaga, le tau o le soifuaga? E pei o lau fesili lea e agai i le sui usufono mamalu. Ia, ou te iloa ailoga e fia tali i ai le sui usufono mamalu i lea ituaiga fesili faapea, e le talafeagai. Ia tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau lau saunoaga, toe 3 ou minute. Faafetai i lau Afioga. Ia, e taua le fesili a le faauilavea, ia faapea foi le mea tonu lava lena o lea ou te talanoa atu ai. E moni sa i ai foi le… o le inflation ia is there all the time. Po o ai lava le faigamalo e tu mai, o le level of inflation lea e talanoa atu ai ma le tulaga o lo o i ai tupe maua a le tagata. Ioe, sa taugofie, sa 22 le tau o le tagasima, o le taimi lenei ua 50. Ioe, o le mea moni lena. O le eseesega lena, that's inflation. Sa 25 lava matou, a o lea ua 50. E le o fai atu se isi e le o aoga le poloketi lea, ae pei ona ou fai atu, e ese le focus la e alu muamua i ai, ae le o… O le saunoaga a le Minisita lea faapea o toga kapisi la e fai, o la e foi e fai matou toga kapisi ma maua ai nai tupe a nai tagata. A o le vaega lea, o le nuu lea o Olo, lea e omai faatau kapisi atu ia matou, ma o laia faatau i le maketi maua ai latou mea. Se o le matua le… Lau Afioga o le a ou see ese ma le vaega lea. Faafetai mo le iloiloga o totogi o sui usufono. Ia lea ua faaleo atu e nisi, ou te le o malamalama i le formula lea na faaaoga e sau ai se process e tutusa lelei ma fair i tagata uma nei. Aua e eseese lava pasene nei, o lona uiga, e pei e individual le tilotilo a le tribunal lea na fai le review instead of looking at a common formula e apalai and everybody gets the same result, everybody gets the same reward. O lea ou te tilotilo atu, ia na ona tuu atu i lau Afioga i le Minisita po o le a le tulaga o le siitaga lea. Aua e pei o lau tilotilo atu au, e leai se mea a le itu lenei o maua. Lea ua aveese mai Komiti allowances tuu mai as a salary. Ia ona maua ai lea o si vaega lea e le o atu i ni fono, tiga ona le o atu a o lea o le a maua lava latou totogi. A o matou nei e fono, fono, fono lava i le Komiti, ia lea la a maua e matou ma matou o e fai tonu o totonu o le fono a le Komiti, a o la e le o i ai le isi vaega lea e le o omai a o la o le a maua lava latou alauni. Se i tilotilo ane i ai lau Afioga. O lona lua lau Afioga o le law and order lea ou te fia talanoa i ai. Atonu o lea foi o le a ou talanoa i le tulaga o lo o i ai Samoa lautele. Ua oo lava i le tulaga lau Afioga ua matua faateteleina le solitulafono, Tulafono uma lava. The law and order is slowly breaking down i lau lea tilotilo. Ua le misi se aso, ua le misi se aso. Talepe fale, o ni gaoi meatotino. Lau Afioga ua pei ua faatalatala foi lea ua le toe popole i ai. O le a? Oi le fale o le aiga la e na talepe foi anapo, gaoi lea. Sa ou talanoa i nai leoleo, e momoli atu lau faafetai i afioga i leoleo na vili atu i ai lau neighbor ona omai lea i le fale o si ou tina i gauta, ua talepe foi e le tagata, po o le faafaai lea. Tala a nai leoleo na o atu, Lautafi o le mea lea ua i ai, pe tai faalima i le aso ona o i mea nei. E le i umi ona matou talanoa ae vili mai foi Alamagoto, la foi ua tupu ai le… Ou te… Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, o lea ou te vaai atu o lea ua toe faaopoopo isi recruitments, ia that's one way o le tilotilo ai i le tulaga ua i ai. Ae se i tagatagai, ua oo lava i le tulaga ua le mapu tagata, ua le malu tagata i totonu o latou fale, ua le malu tagata i totonu o afioaga. O ananafi foi na ou faalogo i ai, tupu mai le faalavelave i Savaii, tupu mai le faalavelave i i, maliliu ai tupulaga. Aisea? Ia, ua faalepulea amio, po o le a se tulaga e i ai, ia fesoasoani le tatou Matagaluega uma e tatau ona fesoasoani e galulue faatasi e taumafai e tuutuu i lalo le crime rate lea ua i ai. Ua maea le taimi o le sui usufono. Ia faamaea mai le saunoaga o lea ua maea lou taimi. I le tatou CT Scan foi lea i tai, ia sa faamoemoe lava o i ina o le a fesoasoani malosi. Ia tautuana ma lau Afioga i le Minisita, se faatu ia lena masini, matua leva foi ona taupule. Po o le a lava lena mea e tuai ai, a o i e tatau ona fesoasoani i mea ia, aua e mautinoa lava e i ai le link, sootaga i talepe fale ma gaoi la e i ai i mea lea o fualaau faasaina. Ia, lau Afioga o lau mea ese ma… E puupuu lava si mea sia e fia avatu ai se manatu i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ua maea lou taimi lau Afioga i le sui usufono mamalu. Oi ua uma? Ia ua lelei o le a tolu atu le taimi e laulau ai. Ua tele le taimi i lou talanoa i suka ma masima ma tele lena avanoa taua. Ona o le mea o lea e tupu lau Afioga. Ia, E faamalulu atu ona o lo o faagasolo le tatou galuega. A o le tu soo mai o le aualii ia, ia lea ua uma ai lou taimi. Ae faafetai tele lava i lau Afioga mo lou onosai. Toe avatu se isi manatu i se isi taimi. O avanoa foi le tatou auiliili, Ioe, toe maua foi le isi o le a avanoa. matua lau atu lava mea ia i i. Lau Afioga, faafetai tele mo lou avanoa. Malo faafetai. Faafetai i le sui usufono mamalu, tasi foi o sui usufono matua o le Maota, faafetai mo fautuaga mo le agai i luma o le tatou atunuu. Ia malo lava. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu. Le avanoa lenei, o lo o fia maua se avanoa o se tasi o sui usufono mamalu. Ia, ai e le i tapena le toatele o tatou outou afioga, e fai si umi ona taatia le tatou Tala Faatatau Faaopoopo o le tatou Tupe, Tala Autu o le Tupe. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lau Afioga o se tasi o sui o le Komiti. O le mea lena o lea ua tau mafua ai ona ou tulai, E vaai atu ua faatutugata le tatou Maota. Ia, e i ai lava le manatu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, e i ai lava le avanoa o outou i la outou Komiti, ae o lo o tuu pea le avanoa i le mamalu o le Maota. Ia faafetai. Ae maua lava le avanoa o la outou Komiti. O le a usitaia lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole. Ia, ua uma ona e saunoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o le faafetai o le tulaga lea ua ou tulai atu ai. O lea e matau atu toe o nai minute tatou malolo i lenei aso. Ae ona o lea e vaai atu e le o i ai lava se sui usufono, ia pe maua ai sina 5 minute e faauma atu ai nai mea ia pe a e finagalo i ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, taatia mai pea galuega a le Nofoa, o lo o faasoasoa atu lava lo outou mamalu. E le o mamatia lava i le vaavaai atu a le Nofoa lo outou mamalu, o lo o maua lava le avanoa, e tele le avanoa o lo o totoe o le tatou taimi. E manatu ina ia faagasolo le tatou galuega leaga e fai si tele o le tatou galuega. Safata 1, ua ou vaai atu o lea ua tau fou mai lou sa. Oi? Afai o leai se isi, o lona uiga ua tatau loa ona tuu i le Taitaifono o le Komiti ina ia saunoa, aua o lea ua matau atu o lea e le o faaaoga maia le tatou taimi a outou afioga i sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Minisita. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai lava e fesoasoani atu i lau galuega. Ua uma foi ona faataatia alafua o nei mea o le talanoaina o le Tala o le Tupe. O le itu lenei a le Malo e a ia le Tala o le Tupe. O lea lava e ave le avanoa i le itu le la e fai mai finagalo ma manatu ma lagona. Afai e uma ane lava e leai se lauga a lenei itu, ia na o le tali lava a le Malo. A o le agaga lena ne i matau mai ua le tulai, o lea e ave le faaaloalo i le latou matafaioi le la, o le itu e agaia le Malo. Ae na ona fesoasoani atu faapena ne i matau mai o lea e avatu le faaaloalo, o le Malo e ona le Tala o le Tupe. E le mafai la ona toe lauga matou ia matou, a o lea e avatu le avanoa i le la itu o le malu. O le fesoasoani atu lena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga a faapea e faafaigofie ai le tatou galuega, ae a pe a tatou alu loa i le mea lea ua ou fautuaina? Lauga loa na o le matou itu ae aua ne i toe i ai lava se isi o latou e lauga. Ia, o le tulaga lena e i ai, aua o le faalagiga lava o lea itu o le Maota, ia o Afioga i Minisita o le Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago. A o le itu lea, e pei o le tatou Itu Agai. Ia o le avanoa lenei o le Itu Agai tou te sausaunoa ai i le tatou Tala Autu o le Tupe, maua nei avanoa taua. Ia, ai ua malilie uma le Itu Agai i le tatou Tala o le Tupe. Lau Afioga. Ia. E fesoasoani atu lava i le faaleleiina o le tatou galuega i le aso. Ia pei ona e faafofoga lau Afioga, e toatolu le aualii ia sa faalavelave mai lava ma umi ai lava le taimi na aveese mai ai lau lauga. Ae a pe a tuu mai nai minute ia po o se 5 lava, faauma atu ai nai mea ia. O mea aoga lava i o i le aualii la, i le Malo, pe a oo i le taimi e tali mai ai. I te i ua le oo i ai, ia ona faapea lea, ia a faapea o la e lauga mai Lautafi a o la e tutu lava le aualii la i luga ma faaalu ai lona taimi. Na o le talosaga ae pule lava lau Afioga. Talofa e i le sui usufono mo Satupaitea, e le mafai ona ta suia tatou Tulafono Tumau. O lo o manino lava i totonu o tatou Tulafono Tumau, o le faauilavea e i totonu o le taimi o saunoaga a sui usufono mamalu. O le mea lea e faamalulu atu le sui usufono mo Satupaitea i le tulaga lea ua le oo i ai le ta malosi. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. Oi. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, masalo o le a, afai ua leai nisi o le Itu Agai e fia saunoa, ia, o le a avatu ia se faamatalaga a lenei itumalo o Faleata. E faamalulu atu foi pe a faapea e i ai se faamatalaga e agai atu i saunoaga a sui usufono mamalu ua maea, ia e faamalulu atu ona o lena tou te le fia saunoa. A o lenei taeao, e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le avanoa. E faatalofa atu foi i le Maota nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapea foi Afioga i Minisita, alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, faapea foi Minisita Lagolago. E faatalofa atu foi i le la Itu o le Malu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise foi Afioga i sui usufono. E le gata i lea, e faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise o Matagaluega Tumaoti ua tatou mafuta i lenei taeao. Ia, ae tulai atu e fia avatu foi se motugaafa a lenei foi itumalo o Faleata 1 e tusa ai foi ma le Tala Faatatau o le Tupe 2024/2025. Ia, o le manatu lava o lenei itumalo e tulai atu ma le faaaloalo, e lagolagoina lava le Tala o le Tupe ua faataatia e le Afioga i le Minisita aemaise foi le tatou Malo i lenei taeao. O lea e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita aemaise foi le Malo aua foi le tulaga i le Tala o le Tupe ua faataatia i le Maota e fai ai fofoga o le Maota nei. Ia, o le mea muamua e fia avatu lava foi se faafetai tele i Afioga i Minisita. Ua ou faalogo foi i se tala ua faaitiitia foi le… E momoli le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita o le vaalele o le Samoa Airways, lea ua faalogologo atu foi o lea ua faaitiitia mai le aitalafu sa i ai i le $87 miliona, o lea ua pei ua toe $7 miliona lea e totoe. O lea e momoli le agaga faafetai i le faigamalo aemaise foi le Minisita o le Samoa Airways mo lea fesoasoani tele lea ua faamama-avega aua foi le tatou atunuu. Ia atonu foi o lea o le a maua foi se faamama-avega i nai tagata feoai foi i va o motu e lua aua foi pasese. O lea e momoli le agaga faafetai. E fia talanoa foi i se tasi foi o saunoaga e pei ona saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mo Satupaitea i le tulaga lea o le tele o le mea o solitulafono pei ona i ai i lenei vaitau. Ia e moni lava ma faamaoni. Ae pei o ia soligatulafono, pei lava e mafua mai lava i le tulaga lea o le tele o le tulaga lea o le aisa lea ua maua i totonu o le tatou atunuu. Ia, e faafetai ai foi o lea ua tau aoaoina foi e Samoa le tatou vaa lea o le Nafanua II aua foi le leoleoga ma le puipuiga o le tatou ogasami i va o tuaoi faava-o-Malo. Ia, atonu tasi lea vaega o lea e tele ina sao mai ai mea ia o aisa, ona o vaa ia e omai. Ia atonu i te i ua misi se silasila a le tatou vaa lea o lo o leoleoina ogasami, ona sao mai ai lea o le vaega lea. Ae pei lava ona ou talanoa foi i le isi tatou fono i le tulaga lea o le aisa, pei lava o le tulaga lea ua ala ai ona mafua ona tetele, leaga e i ai tagata o lea ua latou gaosia le mea lea o le aisa i totonu o le atunuu. E mafua mai ona o latou ia e omai fafo ua i ai le tomai ua omai ma latou, lea e faatinoina le tulaga lea i totonu o le atunuu lenei, ua mafai lava ona gaosiga e latou le aisa. O le mea lena ou te lagona o lea e tele ai, aua a tuu loa i le isi tulaga i le tulaga lea o lea ua matua malupuipuia le security i totonu o le tatou atunuu, ae ou te lagona o le mea lena o lea e mafua ai le tele o le aisa ona o lea e gaosi e tagata i totonu i inei. A faapea la e maua tagata na o lea e faia le tulaga lea, ou te lagona la o le a tele se fesoasoani tele mo le Ofisa o Leoleo aua le tausailiga o le tulaga lea o le aisa. Ia, o le isi foi tulaga, ina ne i te i ua tatou talanoa tele i le tulaga lea o le tele o le mea o le gaoi ma le talepe fale, aua o le mea tonu lava lena o lea ua faateleina. A o le isi tulaga o lea ou te fia talanoa i ai, o lea foi ua sau i luma o lea e matau atu o lea e tele le seleni lea foi e faamatuu atu i le tulaga lea o le tau faaitiitia o le sauaga i totonu o aiga. Ioe. E matuai matautia foi le tulaga lea ua i ai lena vaega i le tele o le sauaga lea ua faatino i totonu o le tatou atunuu, e le gata i totonu o aiga, a o totonu foi o nuu, totonu o le tatou atunuu, lea ua tele tele le tulaga lea o le sauaina o tagata, sauaina o tina, sauaina o fanau, ae le gata foi o le sauaina foi o tama i totonu o aiga ma nuu. Ia, ae pei lava o le isi tulaga lena o lea e pei e faale-alu tele i ai saunoaga foi lea a nisi foi o tatou sui usufono mamalu, ae pei o le tulaga lena o lea ua tele ina tulai mai sauaga i totonu o aiga ma nuu. Ia, ou te le tau fai atu o lena ua silafia Samoa i tulaga o mea ia e tutupu mai totonu o le tatou atunuu. Ia, pei o le tulaga lena o lea e avatu ai sou manatu i le tulaga lena o le sauaina o aiga i totonu o le atunuu. Ia o le isi mea ou te fia talanoa i ai, ia o lea foi ua matau atu o lea ua momoli le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita e tusa ai foi mo le lea foi e taua i i le uafu lea i Satitoa lea ua matau atu o lea ua i ai nisi ua latou lisiina lena uafu. Ia atonu foi o lea o le a maua ai se seleni a le tatou atunuu e fesoasoani ai i le tamaoaiga. Aua e matau atu foi ua leva ona taatia lena uafu e leai se tupe a Samoa o maua ai, a o lea ua matau atu o lea ua i ai foi si tamalii o le atunuu o lea ua ia ia faaaogaina. E momoli le agaga faafetai i lea foi tamalii o le tatou atunuu. Ia, ona ou see mai lea i le tulaga foi… Ia ou te le fia talanoa tele i le tulaga lea i le Minisita o Galuega, o lea ua silafia e tele foi nai atinae a lenei itumalo o lo o fia faatino, ae ou te le fia talanoa i ai o lea ua uma ona tali mai le Minisita i sau talosaga atu i ai i se tasi o… ia o lea o le a oo i ai sona finagalo i lena tulaga. Ou te fia talanoa atu i le tulaga o le tatou poloketi. Ia, o le tulaga lava ia o le poloketi, o lea lava o lo o… ou te le fia talanoa atu i nisi o le tele o itumalo i le tulaga o le latou poloketi, a o lea ou te fia talanoa au ia i lau poloketi o lou itumalo, o lo o sologa lelei mea uma. O lea foi ua amata ona faasoa atu le tulaga o le poloketi i le miliona lea o lo o faasavali nei, ia, o lea ua amata nei ona faasafua atu i tua i aiga na talosaga mai. E momoli le agaga faafetai i le Komiti o le Poloketi aemaise foi o le Minisita e ona le poloketi mo le avanoa foi ua tuuina mai i lenei itumalo. Aua e pei ona silafia foi lenei itumalo, e tele lava ina eseese ma siosiomaga o le tele o itumalo. O lenei itumalo e le tele ni faatoaga, ae tele lava i mea tau pisinisi. Ia pei o le tulaga lena o lea ua i ai. E momoli foi le agaga faafetai i le Komiti o le poloketi, aua o lea ua tele lava ina talatala malie mai le tele foi o nisi o mea sa tapu sa taofia mai ona o le tulaga foi o latou taiala, ae faafetai o lea ua amata ona talatala mai vaega e pei ona talosaga atu ai lenei itumalo. O lea e momoli le agaga faafetai. Ia, e momoli atu ai foi le agaga faafetai i lenei itula o le aso i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, e momoli atu ai foi se tautalaga aua foi le tatou fonousu i lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 1, faafetai foi mo lou sao aemaise foi o le lagolagoina o le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. Malo lava saunoa. Ia, lau Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau lea sa tulai mai, lea e i ai nai minute mo lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei foi itumalo. Ia sa tulai atu lava analeila, e le i i ai se faamoemoe e lauga lenei itumalo i lenei aso, ae ona o le matau atu i le faasologa o le tatou galuega, ia ua leai nisi i lenei aso. O le mafuaaga lea sa ou tulai atu ai. Ae faafetai o lea ua maua lo matou avanoa. Ia e muamua ona faatulou atu, paia e mauga o Ao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia taoto foi i ulufatuga auau o Faletele, le paia maualuga o le la itu o le Maota, ua tatou le faatasi ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o lena e afio mai le Afioga i le Sui Palemia, o Afioga i Sui Minisita o le Kapeneta, ia faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Ia liliu mai lenei itu o le malu, afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi sui usufono mamalu o lenei Vaega Faaupufai o lo o agaia le tatou Malo. Afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le Failautusi o le Fono ma le Ofisa o le Fono o lo o tautuaina le tatou galuega. E faatalofa atu foi i le la tala na atoa le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. E faatalofa atu foi i nisi o tatou malo o asiasi mai ua mafai ona tatou mafuta i lenei vaega o le tatou fonotaga. Ia, ou te faapai atu foi i le tapuaiga a le Afioga i le Faamasino Sili, alii ma tamaitai Faamasino, faapea foi le Ofisa o Faamasinoga. Le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, e faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, ae tainane foi le tapuaiga a Tama ma Aiga, Aiga foi ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A o le tapuaiga a le aufaitatalo i so o se Ekalesia o lo o faanonomanu aua se manuia o le tatou Malo. E avea foi lenei avanoa e faatalofa atu ai i si ou itumalo Falelatai ma Samatau, le paia aua le Aiga Tauaana, le Falefitu o le Atitagaloa, le Aiga Tauaana, faapea foi Faasavalu ma lou aiga, Taausoalii ma Tama a Tausala, ae tainane le matua ia te oe Tonumaivao ma Taiivao na falefia i ai aiga. E faapea foi le mamalu ia te oe Galuefa ia Falelatai ma le tagata o le Vavau. Ia, si ou nuu i Samatau, le paia aua le afifio o le falefa o Usoalii, Fiame ma le Gafa, Maopu o le Tuiaana ma alo o Tamaalelagi, ma le mamalu i lau saofaiga Leulumoega. E le faagaloina foi le tapuaiga a faafeagaiga a si o tatou itumalo i la outou tatalo faanonomanu aua se manuia o le tatou itumalo. Ae avea foi lenei avanoa e avatu ai faamaisega ma faamafanafanaga i le tuua o le Malo i le afioga ia Asinusi, o le faaaloaloga po o le alii matua o lenei foi aiga e matamata nonofo. Ia faamaise ma faamafanafana le agaga o le Atua i le tuua ai o le Malo i le afioga i le alii matua po o le afioga foi i le Tiakono. Ou te fia faaaogaina foi lenei avanoa e avatu ai foi faamafanafanaga ma faamaisega i le tina ia Rose ma le nofo a alo i Perth i Ausetalia, ona o le mafutaga ua motusia ma le uso ia Toomaga Tommy i le faamai o le kanesa. Faamaise ma faamafanafana le agaga o le Atua i le tina ma le nofo a alo, faapea foi le tatou aiga. Ou te fia faatalofa foi i nai ou matua, si ou tina ia Amiaifolau i Aukilani, faapea foi Leaia ma Tuutuu i Ueligitone, ma le sao o le tatou aiga ia Nanaioane, malo le tapuai. E faapea foi le afioga i le tiakono toeaina ia Toomaka Poasi i Sydney i Ausetalia. Ae tapuai maia se i taumafai so tatou sao aua foi le Tala o le Tupe e pei ona lauliliuina i lenei vaega o le aso. Ia, ona o lea ua tuumuli atu le tama ma teine tuai o le Kolisi o Avele, ia sa ou tau tu atu lava analeila ina ua lauga le sui usufono o le Vaa o Fonoti, ia e pei ua avea ia ma sui o le tama tuai uma ma sui o le Palemene i le Kolisi o Avele, ua faaleo le tatou faafetai, ae le i faia se tatou faatau i tulaga masani. Ae ui i lea, tama ma teine tuai o le Kolisi i Avele, ia malo faafetai mo le faamoemoe i le faamanatuina o le tatou 100 tausaga. Ia o outou mama na, aemaise a outou afioga e afifio mai i atunuu e mamao, ia alofagia e le Atua se taimi e toe taliu ai faigamalaga i mea o lo o faamautu ma aumau ai, ia taitai i le saogalemu. Ia manuia le tatou aoga. E le galo oe Avele, aua tatou te faia le mea lea sa fai e le isi asosi. Fai mai le isi toeaina o le isi asosi na ou faalogo i ai, se o le mea lea o le tupe a e le aia i le taimi lenei, e te toe faasaga atu ua leai se mea. O le mea lea o le tuualalo i le tatou asosi ma le tatou aoga, ia vaai lelei tupe a le tatou asosi, aua o tupe lava e malepe ai le tele o mafutaga. Ia manuia tele le tatou Kolisi. Ua momoli atu e lenei foi asosi le agaga faafetai tele i le Malo e tusa ai ma le meaalofa sa tuuina mai. Malo faafetai. Ae le galo foi Afia i si ona vao. E manatu e tatau lava ona faaleo le agaga faafetai i le Vaega Faaupufai foi a le HRPP, e pei ona maua i le tatou aoga, sa tau tapuni le tatou aoga i le tausaga 1987, 1988. Ae ana leai le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia semeamanu faapenei ua le toe i ai se aoga. O le mea lea, ia faafetai i le Afioga ia Tuilaepa po o le Susuga ia Tuilaepa ma le tatou Vaega Faaupufai. Ia ona ou oo mai lea i le Tala o le Tupe. E momoli atu le faamalo ma le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise foi o le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Tupe, aemaise foi o Ofisa Sili o Pulega uma o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo ma le aufaigaluega atoa a le Malo mo le tapenaina ma le tuufaatasia o lenei Tala o le Tupe. Ia e pei lava ona malie i saunoaga a nisi foi o sui usufono, ae fai mai le tala a le isi tamaloa, o le galuega aupito sili lava lea ona faigofie, aua na o lou tago lava fesuiai tupe, numera, tuu i o tuu mai i i, ia maua le paleni. Ae i lou sui usufono, ia e leai e le faapena se manatu. O le faasoasoaina o tupe o se matafaioi e matua faigata, aua o le faasoasoaina o le tamaoaiga o le tatou atunuu ma le mea e ave i ai le faamuamua mai lea taimi i lea taimi, e fua i le gafataulimaina o seleni tatou te maua. O le mea lea, e momoli atu le agaga faafetai tele o le tatou Malo aemaise lava lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Ofisa o Tupe mo le lufilufiina ma le tuufaatasia o lenei Tala Faatatau o Tupe 2024/2025. Na pau lava si vaega o lea ne i te i ua misi i lau vaai lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tauala atu i lau Afioga i le Minisita o Tupe, pe o se taimi muamua lea ua ou le vaai ai i se Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe Lona Lua. Ae pei o lau matau e masani lava ona tuuina mai le Tala o le Tupe i le tausaga faaletupe e pei ona talanoaina, ia faatasi ai ma le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe Lona Lua, aua o lea o le a tatou oo i le faaiuga o le Tala o le Tupe e pei ona faagasolo i lenei taimi, ia po ua uma ona faaaoga tupe sa faaagaaga e faaalu, ia po ua moomia foi se tupe e toe fetuunai. E pei o si au na matau, e pei ona fai atu, ne i te i ua ela i lau vaai se Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe Lona Lua mo fuafuaga e pei ona i ai. E pei lava ona avatu le… Sa laga e lenei itumalo i le Tala o le Tupe foi talu ai le mea lea o le roll over. Ae sa manatu o i tonu e mafai ona toe aumai ai i totonu o le Palemene lenei, aua na o le Palemene lava lenei e mafai ona avatua le faatagaga i le faaaogaina ma le toe fetuunaiga o tupe mai lea output i lea output pe afai ua le ogatasi le futia ma le umele e pei ona i ai le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, ona oo mai lea o se tala a lenei itumalo i manaoga masani o si ou itumalo. E na ona faamanatu atu i le faigamalo. Ia, ua ou vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia talu ai ona o lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava o lenei aso, ou te iloa ua talafeagai lelei lava lau 18 minute mulimuli ma manaoga o si ou itumalo i le aso a taeao. O le mea lea, ia maua le avanoa o lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le aso a taeao. Talosia ia i le alofa o le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua e toe faaauau ai le tatou galuega. Ae momoli atu lava le faafetai tele ma le faamalo i le paia o le tatou Maota i lo outou lavapapale ma le onosai, aemaise foi o sui usufono mamalu sa sausaunoa, faamalo tapena, faafetai saunoa. Faafetai atu foi i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, aemaise foi nisi o le atunuu faapea foi tamaitai ma tama tuai o le Kolisi o Avele sa tatou mafuta, o lea ua tuumuli atu, ia malo le onosai faafetai. Faafetai Samoa i lau tapuaiga ma lau tatalo ua ae manuia ai le alofaiva o le Palemene i lenei aso. Tau ina ia agalelei le Atua i faiva ma tiute o totoe i lenei aso, puipui le agaga o le Atua i le afio atu o le tatou Maota pe a o tatou malolo. Ae tatou te le i tolopo ou te talosaga atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le Itumalo Palota o Palauli 3 se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Faatasi o tatou loto ma o tatou faamoemoe i luma o le Atua, se i toe faafoi le viiga ma le faafetai i Lona alofa faasoa. Tatou sisi faatasi le fua manumalo o Keriso i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Le tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, o lau afio lava o le alofa ma le alofa musumutivale, o le tali manao ma le faafofoga tatalo alofa. Matou toe faafoi atu ma ofo atu le viiga ma le faafetai tele le Atua, ona o lou alofa faasoa e le aunoa. Matou vaaia le togo o le la ae lafi le pogisa, ina ua fauau le ao ae faaseetuagalu le po, matou vaaia lou matagofie le Atua. Sa le faitau i matou e faigofie le fonotaga a lau Palemene i lenei aso, peitai le Atua, faafetai, faafetai tele. Ua tofusia lau Palemene ma le Agaga Paia o lau Afio e saga faapupula ma saga faamalamalama le Tala o le Tupe sa feagai nei ma i matou. Faafetai ua malamalama, ma e talitonu foi le faamoemoe le Atua ua uma, ina ua i ai le alofa o lau Afio ma fesoasoani i lo matou vaivai. Faafetai le Atua, faafetai manatu, faafetai i lau faasoa i le tamaoaiga o le filemu. Faafetai le Atua, faamaualalo i luma o lau Afio le Atua lau Palemene. O ai se lape ua sala i luma o lau silafaga paia faamolemole, faamagalo lau Palemene. Alofagia le faamoemoe o lau Palemene le Atua fesoasoani mai. Matou te faasoa ma fetufaai ina ia saili se manuia mo lou atunuu. Fesoasoani mai, e faatonu oe le Atua, e faasino oe le Atua, e taitai lau afio i o matou manatu. Ia alofagia foi le tapuaiga a lou atunuu le Atua, fesoasoani atu mo i latou. Matou tatalo i lenei aso, a matou taape le Atua, o ala e faigofie e le utu matagi vale o tausala, fesoasoani mai ou aao alofa mo i matou. Ia alofa le Atua faamolemole, foai mai le manuia o lau afio mo lau Palemene, aemaise foi le tapuaiga aoao a Samoa, a o le filemu ma le manuia o lo matou Alii o Iesu Keriso, le mafutaga tumau e le aunoa ma lau afio Agaga Paia, nei e faavavau lava. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le aso Fono a taeao.